Дьол толорута, олох уйгута, күн мичээрэ эһиэхэ арананнын. Үтүө сарсыарданан киэҥ нэлэмэн Сахабыт сирин дьоно-сэргэтэ, күндү көрөөччүлэрбит. Саха телевидениетигэр сарсыардааҥы саҥа күн биэри быһа пиргэ 9 чааска диэри үлэтин саҕалыыр. Бүгүн олунньу 28 күнэ ханыы күн буолар. Бүгүн дьэ эһиэхэ күндү көрөөччүлэрбитигэр кэриспэндьиэннэрбит бэлэмнээбит матырыйааллара уонна сүрдээх интэриэһинэй кэпсэтиигэ ыалдьыттарбытын кытта көрсүөхпүт. Ол курдук бүгүн Афанасий Николаевич Осипов төрөөбүт күнүн бэлиэтиибит. Уонна быйыл кини 95 сааһын туолуутугар кини биир дойдулаахтара Горнай улууһун дьоно-сэргэтэ элбэх үлэ уонна тэрээһин ыыта сылдьаллар. Бүгүн бу иитинэн биһиэхэ ыалдьыттардаах буолуохпут Горнай улууһун баһылыга итиэннэ Мытаах улууһун баһылыга кэлэн ыалдьыттыахтара уонна үлэ-хамнас туһунан кэпсиэхтэрэ. Итиэннэ бу оҕону тапталга, дойдуга таптал, тапталы иитэр уонна дойдуга бэриниилээх буоларга военно-патриотическай клубтар үлэлииллэр. Маныаха 19 биригээдэ ирдиир чинчийэр үлэтин туһунан бүгүн эмиэ биэриибитигэр сырдатыахпыт, кэпсиэхпит. Онтон билигин күндү көрөөччүлэрбит, бүгүҥҥү күҥҥэ халлааммыт туруга хайдаҕый, ону сиһилии истиэххэ. Күн-дьыл туругун сүрүн спонсора Уруу ювелирнай маҕаһыын буолар. Үгүс үтүөнү өмүрү тартан аҕалар Уруу ювелирнай компания. Саха сирин күнү-дьылы кэтээн көрөр киин иһитиннэрэринэн киин улуустарга бүгүн сарсыарда 25, күнүс 16, Илин эҥэргэ 27, күнүс 19, соҕуруу улуустарыгар 19-14, Бүлүү сүнньүнэн 23, күнүс 13 градус сылаас буолуоҕа. Өлүөнэ алын тардыытынан 28, күнүс 23 градус. Арҕаа улуустарыгар 18, күнүс 13, Халыма Индигир улуустарыгар 29, күнүс 28 градус. Дьааҥыга 34, күнүс 29. Хотугулуу-арҕаа улуустарыгар 19, күнүс 16 градус. Дьокуускай куораппытыгар сарсыарда 6 чааска 26 градус, салгын баттааһына 753 миллиметргэ тэҥнэспит күн устата куораппытыгар хотугулуу-арҕааттан сөкүүндэҕэ 3-8 метрэ түргэннээх тыаллаах буолуо. Күнүһүн 19, 21 градус буолуоҕа диэн күнү-дьылы кэтээн көрөөччүлэр иһитиннэрэллэр. Күндү көрөөччүлэрбит, Уруу ювелирнай компаниятыттан эһиги чэпчэтиигэ туһаныаххытын сөп. Ол курдук кинилэр 60 бырыһыаҥҥа диэри бэйэлэрин тэриллэригэр атыылаһааччыларга чэпчэтиини биллэрэллэр. Уонна барыгытыгар үрүҥ көмүс бэлэх уунуохтара. Онон Уруу ювелирнай маҕаһыыҥҥа тиийэн чугас дьоҥҥутугар бэлэх ылыаххытын сөп. Онтон билигин сахалыы сайаҕас тылынан тахсар сонуннары истиэххэ. Дорооболорун эфиргэ сонуннары көрөҕүт. Россияҕа тутуу салаатыгар 200 тыһыынчаттан тахса, оттон коммунальнай хаһаайыстыбаҕа быһа холоон 90 тыһыынча үлэһит тиийбэт диэн дойду тутууга министерствотын каадыр аттарыыга киинин салайааччыта Елена Сенкевич иһитиннэрдэ. Кини аҕыһынтан тахса регионтан 78 субъект дааннайын күннэтэ ыытар диэн бэлиэтээтэ. Бу сыыппараны аччатар туһугар анал программаны тобулан дойду бырабыыталыстыбатын көрүүтүгэр киллэриэхтэрэ. Ол иһин бу темаҕа анаммыт араас форумнары, үөрэтэр-сырдатар тэрээһиннэри ыытан, үлэ биэрэр компаниялары, урбаанньыттары кытта ыкса үлэлэһиэхтэрэ. Маны сэргэ 2030 сылга диэри тутуу салаатын хабар программаны бырабыыталыстыба бигэргэтэн, онно эбии уларытыылары киллэрэн биэриэхтэрэ. Капитальнай өрөмүөн кэннэ Национальнай библиотекаҕа өссө элбэх киһи сылдьар уонна туһалаах информацияны булар кыахтаныаҕа. Улахан өрөмүөн Саха автономията 100 сылыгар дьүөрэлэһэн, бастакы уонна иккис этээстэргэ буолла. Ол иһигэр вентиляциятын уонна уотун-күөһүн уларыттылар, киирээти кытта кэҥэс сири оҥордулар. Бары хоско, саалаҕа эркиннэри, муосталары өрөмүөннээтилэр. Кинигэлэри мунньар сиргэ 760 квадратнай миэтэрэни саҥардан биэрдилэр. Быйыл Национальнай библиотека сүрүн корпуһа тутуллубута биэһин сыла буолла. Ол даатаҕа сөп түбэһиннэрэн олохтоохтук оҥоһуллубута ааҕааччы сылдьарыгар быдан табыгастаах буолла. 2-22 сыл ахсынньы ыйыгар Центр цифровизации диэн аһыллыбыта. Холобура ол биһи билигин биир үлэбит улахан өрүтэ диэн ол буолар. Цифровизация диэбит курдук сыппараҕа көһөрүү. Ол национальная библиотекалары буолбаха муниципальная библиотекаларга эмиэ үлэлиэхтээх бу центр. Ону таһынан открытая библиотека диэн проект бар. Онон бу билигин ремонт буолан истиэнэ муоста оҥоһулунна. Онон билигин бу аҥа ремоннаммыт диэбитигэр ааҕааччыларбытын кытта үлэлээн эрэбит. Уус Алдан Бороҕонугар Мүрү үҥкүүлүүр диэн куонкурус бастакы республика таһымнаах 2 күн устата ыытыллынна. Санатар буоллахха, бу күрэх тоҕуһуна сыллартан улуус иһигэр ыытыллан кэлбитэ. Быйылгы күрэх дойдуга уһуйааччы, республикаҕа үлэ, итиэннэ оройуоҥҥа хореографтар ассоциациялара тэриллибитэ 25 сылыгар ананна. Бэлиэ тэрээһиҥҥэ республика араас муннугуттан 68 үҥкүү кэлликтиибэ кэлэн, улуус олохтоохторугар үҥкүү бырааһынньыгын бэлэхтээтилэр. Мүрү үҥкүүлүүр диэн конкурсу көрдүм. Манна аҕыс сүүсчэкэ оҕолор, кырдьаҕастар, кыра саастааҕыттан ытыктанар биһиги эбээлэрбит, эһэлэрбит кыттан күлээтилэр. Араас улуустан бары кэлбиттэр, айаны тулуйаннар, ыраах Томпоттон диэн, Чурапчыттан диэн, Мэҥэ Хаҥаластан диэн. Онон үҥкүүлүүр киһи кырдьыбат. Бу ыарахан уустук кэмҥэ кинилэр биһиги саха норуотугар эрэли, үтүөнү үөскэтэллэр. Олунньу бүтэһигэр аан дойду үрдүнэн үрүҥ эһэ күнүн бэлиэтииллэр. Саамай бөдөҥ сиэмэх кыыл ахсаана быһа холоон хүрбэ, хүрбэ биэс тыһыынчаҕа тэҥнэһэр. Ол иһигэр икки эһэни Орто дойду зоопаркаҕа иитэллэр. Зоопарка сүрүннээн түөрт хайысхаҕа арахсан кыылы-сүөлү иитэр. 10 саастаах Ломоносов уонна 11 саастаах Колымана анал сылаас вольерга кыстыыллар. Уһун кыһын устата көй салгыҥҥа тахсан дьаарбайаллар. Бэлиэ күҥҥэ зоопарка үрүҥ эһэлэрин сөбүлүүр балыктарын уонна минньигэс аһынан күндүлээтилэр. Бу 12 сылтан, 2012 сылтан биһиэхэ бу хаҥа кыыл буолар. Аан бастаан кэллэригэр, Колымана кэлэригэр олох наһаа кыра, биһи наһаа куттанан, бile этэргэ дылы балыгын уҥуоҕун ылҕаан аһатар этибит. Онтон чэ биһи бу атын зоопаркалар, бу Наталья Владимировна иин көмөтүнэн дьэ уже били кыыллары аһатарга үөрэннибит да. Москва зоопаркатын рационун ылан, хайаан. Онно билигин этэр буллаххына, хаам сөбүлээн силлэрэ балык, конечно, үрүҥ эһэ уоларын быһыытынан. Ол үрдүнэн ити сыалаах оҕус ынах этэ иэтэбит. Сайыҥҥы бириэмэҕэ фрукты, овощи. Ситиһиилээх күнү баҕарабын, көрсүөххэ диэри. Бүгүҥҥү күҥҥэ бу курдук үтүө сонуннары иһиттибит, оттон көтүтэн кэбиспит көрөөччүлэр эһиги телеграм каналбытыгар сиһилии киирэн көрүөххүтүн уонна НВК онлайн диэн сайтпытыгар эмиэ ааҕыаххытын сөп буолар. Онтон дьэ үгүс көрөөччүбүт бу сулустар ыйыыларын күннэтэ кэтэһэллэр, көһүтэллэр, онон эһиэхэ анаан гороскоп сүбэтин, ыйыытын истиэххэйиҥ. Хой, тугу барытын умнан туран үлэни хамнаһы эрэ эккирэппэтиҥ ордук. Тохтоон, иһийэн ыл, тулалыыр эйгэҕэр кэрэни көрө сатаа. Оҕус, бу күн элбэҕи ситиһэр кыахтааххын. Күн саҥатыттан оҥоруохтаах дьыалаҕын былаанныырыҥ ордук, солуута суохха сэниэҕин бараама. Игирэлэр, чугас дьоҥҥуттан үчүгэй сонун истиэххин сөп. Күҥҥүн дьиэ кэргэҥҥин, доҕотторгун эбэтэр тапталлааххын кытары атаар. Чугастык саныыр дьоҥҥор сылаас сыһыаҥҥын ыһыктыма. Араак, үгүс дьыала холкутук табыллар чинчилээх, айар дьоҕуруҥ, ис таайыыҥ бүгүн ордук көмөлөөх буолуоҕа. Киэһээҕин дьиэ кэргэҥҥин кытта атаарыы үгүс үөрүүнү бэлэхтиэҕэ. Хахай, тэрээһин боппуруостарын быһаарыыга, докумуоннары кытта үлэҕэ, отчуоту оҥорууга табыгастаах күн. Ымпыгар-чымпыгар тиийэ болҕомтолоох буол, алхастары таһаарыма. Кыыс, хас эмэ дьыаланы тэҥинэн оҥоруоххун наада. Туохха да аралдьыйбакка, өйгүн-санааҕын үлэҕэ анаа. Аҕам саастаах чугас дьоҥҥор күүс-көмө буоларгын умнума. Ыйааһын, өр кэмҥэ өйдөнөн хаалар билсиһии күүтэр. Дьыалабыай эйгэҕэ үчүгэй өттүгэр уларыйыы киирэр чинчилээх. Биир идэлээхтэриҥ эйигин өйүүллэр. Скорпион, таһаарыылаах күн үүммүт. Уустук соруктары холкутук быһаарыаҥ. Урут саҕалаабыт дьыалаҕын түмүктүүргэ бары кыаххын анаа. Охчут, күүппэтэх өттүгүттэн харчы тутуоххун сөп. Кыра малы-салы атыылаһарга үчүгэй күн. Оттон улаханы атыылаһартан туттун. Күн иккис аҥаара айанныырга табыгастаах. Чубуку, бу күн ханна да ыксаама, саҥа сонун санаалар киирдэхтэринэ бэлиэтэнэн ис. Кэлин олоххо киллэрэр кыах баар. Чугастык саныыр, эрэнэр дьоҥҥун кытары ис санааҕын үллэһин. Күрүлгэн, урут саҕалаабыккын түмүктээн баран биирдэ саҥа дьыалаҕа ылыстаххына эрэ оруннааҕы ситиһиэҥ диэн сулустар сүбэлииллэр. Икки куобаҕы тэҥинэн эккирэппэтиҥ ордук. Балыктар. Күннэтэ биир соругу толорор балыктар сылайа быһыытыйбыккыт. Аралдьыйан айар дьоҕуру ирдиир дьыаланан дьарыктан. Ис туругун тугу этэрин иһит. Күндү көрөөччүлэрбит, онтон дьэ бу курдук сулустар сүбэлэрин истэҥҥит күҥҥүт олус таһаарыылаахтык уонна ситиһиилээхтик ааһарыгар баҕарабыт. Дьонто күн бэҕэһээ биһиги республикабыт араас улуустарыгар итиэннэ бу Дьокуускай куораппытыгар дьүкээбил, хотугу дьүкээбил үҥкүүтүн көрдүгүт. Онуоха дьэ бу курдук олус үчүгэйдик дьүкээбил үҥкүүтүн үгүс көрөөччүбүт көрөн социальнай ситимҥэ тарҕатта. Дьэ кырдьык даҕаны олус оһуобай көстүүнү көрөр дьоллоох дьон буоллубут. Онтон дьэ бүгүҥҥү күннээххэ республикабыт үрдүнэн уонна дойдубутугар туох сонун баарын эһиэхэ бэлэмнээн турабыт. Онон билигин тэттик сонуннарбытыгар болҕойуоҕуҥ. Хара саһыл ахсаанынан өрөспүүбүлүкэ үрдүнэн иккис миэстэҕэ сылдьарын бу устуу бигэргэтэр. Дьокуускай куорат ортотугар хара саһыл муна-тэнэ сылдьарын дьон-сэргэ социальнай ситимҥэ тарҕатта. Фабрика звезд артыыһа Никита Малинин уонна экс-турбо мода солиһа Евгений Холмский Таатта улууһугар концерттээн сүгүрүйээччилэрин кытта көрсөн аастылар. Нейросеть көмөтүнэн оҥоһуллубут устууну кылап гынан көрөн ылыах эрэ. 1910 сылтан саҕалаан күн бүгүҥҥэ диэри муода улахан түһүлгэтигэр төһө уларыйыы тахсыбытый? Сандал сааспыт чугаһаан, чээл күөххэ күннэрбит кыра кэм хаалла. Кэрэ аҥардар таҥаспытын, саппытын наллаан бэринэбит. Онуоха муоданы төһө да сырсан эккирэппэтэрбит, социальнай ситими баһылаан олорор дьоммут. Онон былыр үйэҕэ муодата ааһан хаалбыт диэн бырахпакка, таҥаһы-сабы дьүөрэлээн, араастаан симэниэхпитин сөп. Дойдуга педагог уонна уһуйааччы Саха сиригэр үлэ сылын чэрчитинэн Амма улууһун учууталларын икки ардыгар Сааскылаана 2023 күрэх буолан ааста. Муҥутуур кыайыылааҕынан Нарьяна Прокопьева ааттанна. Биэс сыл тохтобул кэнниттэн «Пираты Карибского моря» киинэ алтыс чааһа уһуллан саҕалаата. Сөбүлүүр артыыстарбыт Джонни Депп уонна Орландо Блум салгыы уһулларга баҕаларын биллэрбиттэр. Киинэ аны хас сылынан бэлэм буолан тахсара биллибэт, сүгүрүйээччилэрэ кэтэһэ хаалабыт. Дьокуускай куорат алты нүөмэрдээх оскуола иккис В кылааһын үөрэнээччилэрэ Аҕа дойдуну көмүскүүр улуу бырааһынньыгы көрсө Аҕа уонна оҕо диэн күрэхтэрэ үрдүк таһымҥа ааста. Күрэххэ уопсайа түөрт ыал ситиһиилээхтик кыттан, үөрүү аргыстаах тарҕастылар. Үтүө күнүнэн күндү көрөөччүлэрбит, эһиги саҥа күн биэриитин көрө олороҕут. Онтон Иван Михайлович Павлов аатынан Чурапчы орто оскуолата оҕону дойдуга бэриниилээх, эт-хаан өттүнэн бэлэмнээх буола улаатарыгар сүрүн болҕомтону уурар. Ол курдук оскуола иһинэн «Память» диэн военнай-патриотическай кулууп үлэлиир. Бу кулууп оҕолоро уонна салайааччылара бу күннэргэ ыытыллыбыт «Армейский городок» диэн бэстибээлгэ ситиһиилээхтик кытыннылар. Бу фестивальга военнай-патриотическай клуб үлэтин, патриотическай хайысхатын көрдөрөр быыстапка туруордулар. Кулууп 2016 сыллаахтан Дмитрий Михайлович Карпышев хамсааһынынан үлэлэһэр. 2019 сыллаахха Карпышевские движения диэн аан маҥнайгы оҕону патриотическай өйгө-санааҕа иитиигэ республикатааҕы сбор ыытыллыбыта. Олунньу 15-19 күннэригэр бу сбор Илларионов аатынан Хайахсыт орто оскуолатыгар ааста. Манна 100 оҕо кыттыыны ылла. Куораттан инструктордар тахсан кыттыыны ыллылар, практическай дьарыктары ыыттылар. Олус үчүгэй сбор буолан ааспытыттан кыттааччылар астыннылар. Бу кулууп сылын аайы ыытыллар Снежный барс военнай спортивнай оонньууга ситиһиилээхтик кыттар. 2021-22 сыллардаахха бу күрэххэ чемпион үрдүк аатын сүгэн, кыайыы көтөллөнөн икки сыл устата Москуба куоракка республика чиэһин көмүскүү бара сылдьыбыттара. Быйыл муус устар ыйга Снежный барс военнай спортивнай оонньуу Чурапчыга ыытыллара былааннанар. Оҕоттон именно бу патриотическай өй-санаа диэн именно бу военный дьыала диэн буолбатах, именно бу бэйэтин төрүттэрин билэн, тулулар эйгэтин билэн, бэйэбит обычайбытын билэн, история родного края барытын үөрэтэн, бэйэбит геройдарбытын билиэхтээх дии саныыбын. Уонна бу хас биирдии биһиги оҕолорбут ийэ, ийэ сирдэрин олорор түөлбэлэрин барытын сөбүлээн таҕыахтаахтар диэн мин санаалаахпын. Уонна оттон бу именно патриотическай хайысха Хаста хайысхалаах, бу хайысханы биһиги барытын тэҥҥэ тутаммыт сылдьыахтаахпыт диэн. Олохпор наадалаах буолуо диэн эрэнэбин. Онно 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 үлэлии киирэрбэрин наада буолуо, күүстээх буолуо мин. Үчүгэй диэн киһи оннортаҕына дисциплинированный буолар. Уонна туох историяны иһин билэр буолта, билэр буолаҕын буоллаҕа дии. Онно онно дальнейшем эмиэ көмөлөһөр буоллаҕа дии, самостоятельно иһин буолаҕын. Билигин дойдуга бэриниилээх уонна дойдуга тапталы кырдьык даҕаны иитэр-үөрэтэр үлэ олус суолталаах буолан турар. Дьоттон билигин биһиги Николай Федоров бэлэмнээбит матырыйаалын көрүөхпүт. Ол курдук иэйии тыынынан тимири ириэрэн маһы ыллатан диэн быыстапкаҕа өрөспүүбүлүкэбит килбэйэр киинигэр бу күннэргэ Андрей Лукич Малышев уонна Алексей Алексеевич Апросимов үлэлэрэ турдулар. Быыстапка олунньу сүрбэ иккис күнүттэн бүгүҥҥэ диэри турар. Бу быыстапкаҕа биһиги биир дэлээхпит, эппиппит курдук Николай Федоров сырытта сиһилии кэлэр материалга көрүөххэйиҥ. Иэйии тыынынан тимири ириэрэн маһы ыллатан диэн быыстапкаҕа муостан кыһыллыбыт, тимиртэн охсуллубут, хатыҥ мастан чочуллубут оҥоһуулар дьон-сэргэ көрүүтүгэр сүрэхтэннилэр. Уус-уран оҥоһуктарын маастара Андрей Лукич Малышев этэринэн, быыччык үлэҕэ саха маастарыгар удьуордара уһуктан күүс-көмө буолаллар. Ол иһин да буолуо. Кини ымпыгар-чымпыгар тиийэ оҥоһуллубут чороонноро иһиттэрэ киһини сөхтөрөллөр. Творческай выставка бэйэм киэнэ диэн. Онно бу мас оҥоһуктан хатыҥтан чорооннор, кытыйалар, кытактар киирдилэр. Уонна буоллаҕына, бу маннык дьарыктаммытым ыраатта. Тыһыынча 992 сыллаахтан дьарыктаммытым. Онтон бу кэлин сылларга бу илиинэн хаһыынан дьарыктанааччыбын бу. Бу барыта ийэ-таһа барыта илии үлэтэ. Хатастааҕы Тускул култуура киинин иһинэн үлэлиир уус-уран оҥоһуктарын дьиэтэ 2019 сыллаахха аһыллыбыта. Онтон ыла уран тарбахтаах биир дойдулаахтарыгар саҥа саҕалааччыларга аат-суол ылалларыгар, биллэр-көстөр маастардарыгар быыстапка тэрийэргэ, дьоҥҥо-сэргэҕэ үлэлэрин сүрэхтииллэригэр төһүү күүс буолар. Бу выставка Андрей Малышев кытта сылдьар. Кини буоллаҕына чорооннорун оҥорор. Онтон иккис киһибит буоллаҕына Алексей Апросимов, кини була кузнец, быһахтары оҥорор. Ити холобура биһиги эмиэ итини коллаборация диэбит курдук да бу аҕа хастаах киһи уонна эдэр киһи буоллахтара дии холобура кинилэр холобура Алексей даҕаны олох эдэр киһи бэйэтэ улахан аат суол иҥин ыла илик киһи буолар. Онто Андрей Лукич Малышев буолла буолла Саха Республикатын уран оҥоһуктарга маастара буолар хэп. Кини урутуркаттан эдэр эрдэҕиттэн инник дьарыгырар. Уонна бу именно мас уонна булаана бу тимир уһаары атынатын көрүҥнэр буллаҕа дии. Ону бу кинилэр именно илииннэн бэйэлэрэ чочуйан, хочуйан да бу биһиги сахалар бэйэбит традиционнай биһиэхэ кэлбит ньымаларбытын сүтэрбэккэ кинилэр итиһэ дьон оҥорорбут оҥоһуктарын дьоҥҥо сэргэҕэ көрдөрөөрү уонна онтон инники кэлэр көлүөнэбит үөрэх ылан халгыы үөрэнэн оҕустан иһэллэригэр диэн Быыстапкаҕа Алексей Апросимов Петр Петрович Романов аатынан ойуулуур-дьүһүннүүр училищеҕа үөрэнэ сылдьан оҥорбут муос үлэлэрин көрдөрдө. Ону таһынан сэттэ ый устата оҥорбут Тойон кыыл оҥоһуга дьон сэҥээриитин биһирэбилин ылла. Тимири охсон, быһан охсон уонна чеканка бар. Көрүҥнэрин аахтаха чеканка, художественная ковка, уонна сварка. Мен санаабар хас биирдии үлэ бэйэтэ этэр этиилээх, кэпсээннээх булуктаах уонна киһини толкуйдатыахтаах диэммин туох эрэ өйгө-санааҕа тиэрдэр аһыылаах соруктаах оҥоһуллар. Бу буллаҕына туох диэн ба мэлдьи өрө дабайа дьахайын тойон курдук тулуурдаах, дьулуурдаах, инники эрэллээх буолуохха диэн. Дьэ кырдьык хас биирдии айар дьоҕурдаах киһи үлэтин нөҥүө бэйэтин ис санаатын тиэрдэр. Хас биирдии маастар ураты буочардаах буолар. Бу быыстапкаҕа аҕа саастаах маастар уонна эдэр эрчимнээх уус үлэлэрин көрдүбүт. Николай Федоров, Андрей Лазарев, Николай Дмитриев «Саҥа күн». Күндү көрөөччүлэрбит өссө төгүл үтүө сарсыарданан. Онтон билигин оҕону дойдуга бэриниилээх буолууну уонна бу дойдуга тапталы иитэр, үөрэтэр үлэни военнай-патриотическай клубтар үлэлэтэллэр. Маныаха бу күннэргэ Ильмень күөлгэ кыргыһыы 80 сыла бэлиэтэннэ. Саха хорсун буойуттарын үйэтитэр үлэни байыаннай-патриотическай үлэ хамсааһына ыччакка тарҕатар уонна иҥэрэр. Бу иитинэн биһиги бүгүн ыалдьыттардаах олоробут. Ол курдук Иван Михайлович Павлов аатынан Чурапчытааҕы Албан түмэл салайааччыта Михаил Владимирович Дьячковскай ыалдьыттыыр. Итиэннэ Таатта улууһун Дьохсоҕон орто оскуолатын учуутала Нюргиана Лебедева уонна Амма улууһун Мээндигэ оскуолатын ОБЖ уонна технология учуутала Алексей Кириллин уонна кинилэри кытта тэҥҥэ Таатта улууһун Дьохсоҕон оскуолатын онус кылааһын үөрэнээччитэ Арсен Матвеев ыалдьыттыыр. Үтүө сарсыарданан. Үтүө сарсыарданан. Саҥа күнүнэн. Дьэттон эһиги бары бу 19 бригада аатынан ирдиир, чинчийэр үлэ салайааччылара уонна дьайааччылара буолар булаан дии. Бастан туран 19 бригада туһунан көрөөччүлэргэ сырдатыахха, кэпсиэххэ. Үтүө сарсыарданан. Бу оҕону ийэ дойдуга бэриниилээх буола иитэргэ биһиги Чурапчы Иван Михайлович Павлов аатынан оскуола өссө биһи ветераммыт, ытыктыыр киһибит, учууталбыт, буойун үйэтитээччи Иван Михайлович бэйэтэ тыыннаах дээнэ бу мин бу оскуола оскуола сүүрбэ сыл дириэктэрдээн үлэлээбитим. Ити оскуола иһинэн бу оҕону патриотическай иитиигэ хайысхатын эрдэттэн ыламмыт, онтон үлэлээн хамсаан барбыппыт. Ол тэриллиитин иһинэн биһиги бу Советский Союз геройа, генерал, профессор, доктор Дмитрий Михайлович Карбышев аатынан бүтүн Россиятааҕы түмсүүгэ киирсэммит, ол иһинэн ыытыллар араас дьаһалларга кыттабыт. Онтон биирдэстэринэн дьэ бу поисковый үлэлэргэ кыттыы буолар. Ол кыттыыбытыгар биһигиттэн бу өссө 2019 сыллаахха Ильмен күөлгэ буолбут 1904 сыллаахха биһи биир дойдулаахтарбыт улахан кыргыһыыга киирэннэр геройдуу бэйэлэрин олохторун толук ууран тураннар кыргыспыт холобурдарын ону чинчийэргэ оҕолорго бу хайысхан хамсааһыны хаҕалаабыппыт. Онно мин 12 оҕону илдьэ бара сылдьыбытым. Онтон ити ыарыы туран хаалан быста сылдьыбыппыт. Уонна дьэ бу былырыын биһиги Илин эҥэрдээҕи Карбышевскай хамсааһын түмсүүтүн оҕолорун оҕолору илдьэ бу мин көмөлөһөөччүлэрим, бииргэ үлэлиир коллегаларым Нюргана Михайловна Таатта улууһугар Карбышевскай хамсааһын салайааччыта, бу Кириллин Алексей Сергеевич Амма улууһугар Карбышевскай хамсааһын салайааччыта буоламмыт бары бэйэбит оҕолорбутун улуустартан ыламмыт былырыын күһүн бу сэрии буолбут сирдэринэн ый аҥара кэриэтэ хонууга сылдьаммыт онно үлэлэһэн кэллибит. Бу сылдьар кэмитиэриттэн биһиги быйыл ити аҕыс сылын бэлиэтииринэн хайысхалааммыт үлэлээтибит. Онно бу дьэ быйыл аҕыс сыла буоларыгар республикаттан оҕолору бэйэбит тула түмэммит уонна манна өлбүт, манна сэриилэспит буойуттар оҕолоро, сиэттэрэ биһини барсаннар 80 киһи буоламмыт бу Старая Руса, Ильмен күөлгэ, Новгородка, Санкт-Петербурга, Москваҕа, Нахабино диэн биһиги бу Карбышевстар научнай инженер институттарыгар, военный частарга сылдьаммыт бу бүгүн бэҕэһээ киэһэ буквально бу төннөн кэллибит. 19 чыһыла барбыппыт, онно бу аҥа кэллибит. Онтон Юльяна Михайловна бу хамсааһыҥҥытыгар төһө элбэх оҕо кыттарый уонна билиҥҥи оҕо дойдуга бэриниилээх буолууну төһө өйдүүрүй? Ону хайдах тиэрдэҕитий? Бу хамсааһыҥҥа холоро ити этэллэринэн улаттар эрэ сылдьаллар дии саныыллар. Но бу хамсааһыҥҥа кыргыттар эмиэ сылдьахтарына биһи оҕолорбут туоһулууллар. Онно гражданско-патриотическай иитиигэ, духовно-нравственнай иитиигэ, исследовательскай, инновационнай, онно образовательнай үлэҕэ ол араас оскуолалары кытта ситимнээхтик үлэлиибит. Онтукаларбыт араас таһымнаах научно-практическай конференциялар уонна всероссийскай, межрегиональный форумнар туоһулууллар. Антон Алексей Сергеевич ити хаартыскаларынан көрдөххө үгүс элбэх бу дойдубут араас куораттарыгар сылдьар барар кэлэр эбиккит. Онуоха дьэ бу хамсааһын туһунан эн туох санаалааххын? Аты киһи бу хамсааһыҥҥа холобур бу барабытыгар сүрдээх көмөлөөх төрөппүттэр буолаллар. Бу көрөгү бу таҥас ыларга ити уонна ол Санкт-Петербурга правительстволар биһиэхэ үлүктүк көмөлөһөллөр. Онно ити холобур палаакка палааккабытын Араны үстүрменне бути ииттербитин комостарбытын кинеттен уластан барар. Качыяллар. Онда ичи би би оҕолор ыллылар дана кая карбаттар ба. Она ме холбохана да биге жа теңге жа. Тен үйрен көтен мустабыт. Жытын Арсенен бу қамсаһын жаячыда болагын. Маныка бу қамсаһын яка бәгәр тус олоққор. Тугу бердени, тух саңага туққа үйреннин, тугу биллин көрдүн. Оттон ого караганан көрөр бу биһиги ага көлүнөбүт кайдак биһига бу күүстээх санааларын, күүстээх бу аджахай сериге кыттыбыттарын көрбүппүт. Онна ахары долгуягын бән кайдага саныгын, онна көрө-көрө мин жоллоо хологолор ухтаахпын, мин үчөй киһи боло улаатыктаахпын диэн бу биһиге хээлер бит эбээлер бит мээне биһига жоллоо халлааны бербетахтара диэн садаалаахпын. Онну ке Арсен олус үчүгэйдик толкуйдуур эбиккин, уонна этерин даганы, тынарын даганы, өйүн санаан кыджык даганы олус суолталаах уонна олус өйдөөх оҕо эбиккин диэн буханага келлим сеп. Онтон жа кыджык даганы бу ыраас халлаан анныгар олоруоххайын, ил эйэ бар буоллун, уонна бу маннык тэрээһиннэр, бу маннык биригээдэ өссө даганы үлэлии хамсыы турдун диэн баҕа санаалаах хаалабыт. Бүгүн кэлэн ыалдьыттаабыкытыгар махтанабыт. Биһиги бу бөлө хатыттан эйэхэ махтанабыт, маннан гыран бу биһигини истибиккитигер, көдөрбүккүтүгер, барыгытыгар эмиэ здоровьяны багарабыт, ситиһиини багарабыт, бары эйлээх булуқайын. Күндү көрөөчүлөр Үтө сарсырдынан эфирге соннары көрөгөт. Бырастар Саха сирин олохтоохторугар маңнайы көмөнү оҥорорго үөрэтиэхтэрэ. Ол курдук катастрофа медицинатын үлэһиттэрэ готовность диэн ааттаах массыынанан айаҥҥа туруннулар. Кинилэр Чурапчыга, Ытык Күөлгэ, Хаандыгаҕа, Уус Нераҕа, Хонууга, Белай Гораҕа уонна Чокурдаахха сылдьан баҕалаахтары үөрэтиэхтэрэ. Маннык тэрээһини быйыл үһүс төгүлүн ыыталлар. Аан бастаан 2019 сыллаахха быраастар уопсайа сэттэ нэһилиэги кэрийэн балтараа тыһыынчаттан тахса киһини үөрэппиттэрэ. Бу сырыыга федеральнай суол кытыытыгар баар нэһилиэк дьонун сэргэтин үөрэтэр баҕалаахтар. Тоҕо диэтэр бу эҥэр чаастатык суол саахала тахсар. Бүгүн сарсыарда уонтан Степан Гоголев аатынан Дьокуускайдааҕы педагогическай колледжка үөрэх идэтигэр туһаламмыт үлэ дьаарбаҥката саҕаланыа. Манна 120 тэрилтэ, ол иһигэр хүрбэ аҕыс улуустан, итиэннэ куораттан кэлэн, тыһыынчаттан тахса үлэ миэстэтин таһаарыахтара. Дьаарбаҥка күнүс биир чааска диэри ыытыллыа. Азия оҕолоро оонньуу иитинэн Кузбасстааҕы кыраайы үөрэтэр түмэлгэ Саха сирин баайын-дуолун көрдөрөр көһө сылдьар быыстапка турда. Киин экспонатынан күндү таастарынан көрдөрүллүбүт оонньуу эмблемата тапаастан, хром диопсидтан, цирконтан оҥоһуллубут панно буолла. Быыстапкаҕа улахан кээмэйдээх айылҕаттан көстүбүт анал ааттаах алмаастары көрдөрүүгэ таһаардылар. Ону сэргэ көмүстэн, үрүҥ көмүстэн, сэлии муоһуттан оҥоһуктар дьон интэриэһин тартылар. Сокровищница Якутии быыстапка арыллыытыгар Азия оҕолоро оонньуу бочуоттаах ыалдьыттара сырыттылар. Министр Олег Матыцин Саха сирин күндү таастарынан күлүмнүүр кэрэ оҥоһуктары сайыҥҥы-кыһыҥҥы оонньууттан тутулуга суох дьоҥҥо-сэргэҕэ көрдөрөр тоҕоостооҕун ыйда. Быыстапка Кузбасстааҕы түмэлгэ кулун тутар 12 күнүгэр диэри үлэлиэ. Кузбасс губернатора Сергей Евгеньевич Сибилев ыҥырыытынан Айсен Сергеевич биһи баһылык, аҕа баһылыкпыт Ил Дархан Айсен Сергеевич Николаев өйөөн биһи бу көһө ыдьар быыстапканы Саха сирин күндү баайын Судаарыстыбаннай пуондатын иһинэн үлэлиир түмэл пуондатыттан аҕаламмыт бу туруордубут. Онто тэрээһин өрдөөх устук үлэлээппит ыраатта. Уонна биһи мин биир өттөн мактаныахпын баҕарабын бу Кузбасстааҕы краеведческай музей үлэһиттэригэр. Кинилэр туох да үрдээҕин тэрийбиттэр. Бары вопростарын инньэ гынан биһи түргэн соҕустук туруордубут. Кэм-кэрдии үтүө өйдөбүлүн үйэ саас тухары хааллары. Итинник санааны тумус туттан суруйааччы, суруналыыс Борис Павлов Кэм не предать свое время диэн саҥа кинигэтэ күн сирин көрдө. Манна суруйааччы кэпсээннэрэ, сэһэнэ уонна пьесата киирдэ. Бу айымньылар иккитинчи хүрбэкки сылга сахалыы тахсыбыттара. Ону биллэр тылбаасчыт Айталина Шапошникова, Алексей Амбросьев, Семен Феоктистов онна да атыттар нууччалыы тылынан саҥартылар. Автор бэйэтэ этэринэн тылбаасчыттар айымньы ис хоһооннорун сиһилии арыйдылар диэн билинэр. Ол курдук булчут Чуор Мандаров, ырыаһыт Гоша, эрчимнээх студеннар олоххо тус сырдык көрүүлээхтэрэ суруллар. Борис Павлов саҥа нууччалыы кинигэтэ 5000 ахсаанынан Россия суруйааччыларын интернациональнай холбоһугун иһинэн итиэннэ элбэх электроннай сайтка таҕыста. Аҕа оҕотун кытта күрэҕэ Горнай улууһугар сэттэ дьиэ кэргэни түмтэ. Хамаандалар ГТО-ну туттарыыга аҕалар орто саастаах уолларынаан, кыыс оҕолорунаан тэҥҥэ илин-кэлин түһүстүлэр. Оҕолор бастакы иккис түһүөххэ аҕаларын кытта кыахтарын холоннулар. Бу түһүмэхтэргэ аҕалар оҕо саастарын санаан олус көхтөөхтүк кытыннылар. Ол курдук саанан ытыыга, тардыныыга, ырааҕы ыстаныыга, челночнай сүүрүү курдук спорт көрүҥнэригэр илин-кэлин түһүстүлэр. ГТО нормативтарын туттараллар. Манна холобур бэйэтэ туспа соревновательнай характердаах, манна туспа бастакы, иккис, үһүс миэстэлэри таһаарабыт. Уонна бу бүгүҥҥү күрэхтэһиибитигэр сэттэ кэлэн кытта сылдьар диэн бэлиэтиибит. Ити силовой көрүҥ холобур гиирэ киирбэтэ холобур. Уонна ити холобур бэйэ ыйааһынынан туттуллар толоруллар упражнениялар киирдилэр диэн бэлиэтиибит. Муус устар ыччат бэстибээлигэр эдэр дьон уопсайа 12 салааҕа арахсан кыттыахтара. Ол иһигэр киберспорт, киинэ, блогинг, журналистика уонна да атын хайысхалар баар буолуохтара. Ыччат тэрээһинигэр олимпийскай чемпион Никита Нагорнай, Россия биир канал ыытааччыта Денис Полунчуков, итиэннэ кэккэ биллэр дьон ыалдьыттыахтара. Фестиваль сүрүн тэрээһинэ кулун тутар хүрбэ түөрт хүрбэ биэс күннэригэр былааннанар. Былырыын фестиваль 18 тыһыынчаттан тахса ыччаты түмпүтэ. Манан сарсыардааҥы таһаарыыны түмүктүүбүн, этэҥҥэ буолун көрсүөххэ диэри. Үүммүт үтүө сарсыарданан саҥа күн биэрии үлэтин 9 чааска диэри быһа эпииргэ салҕыыр. Онтон күндү көрөөччүлэрбит, биһиги биэриилэрбитин, сонуннарбытын, сериалларбытын эһиги телеграм ханаалбытыгар, ону тэҥэ НВК онлайн диэн сайтпытыгар киирэн көрөөрүн, онно сиһилии барыта олус үчүгэйдик сурулла сылдьар. Дьэттэн бүгүн 12 час сүрбэ мүнүүтэҕэ эйгэ биэриигэ быһа эпииргэ гражданскай форум быйылгы тэрээһинэ буолуоҕа. Туох саҥа сүүрээннэр ыытыллыахтарай уонна дойду президена Владимир Путин федеральнай мунньахха туһаайан этиитигэр үөрэх хайысхатыгар туох саҥа соруктары туруорбутун туһунан кэпсэтиһиэхтэрэ. Учуутал эр киһи идэтэ 2023 бэһис республикатааҕы конкурс кыайыылааҕа ыалдьыттыаҕа. Маннык конкурстар тугу биэрэллэрий? Итиэннэ учуутал идэтин туһунан санаа тастаһыыта баар буолуоҕа. Уонна бэрт сэргэ хомус олимпиадатын бырайыагын туһунан билсиэххит. Биэрии олус интэриэһинэй уонна туһалаах иһитиннэриилээх буолуоҕа. Онон 12 час сүрбэ мүнүүтэҕэ эйгэ биэриигэ быһа эпииргэ холбоноорун уонна тустаах ыйытыылаах буоллаххытына 8 914 279 сүрбэ 2 612 диэн биһиги WhatsApp нүөмэрбит уларыйбат, онно ыыта, ыыта суруйа олороорун. Онтон хас биирдии дьиэҕэ бурдук аһа, килиэп астааһына, сыта таҕыстаҕына олус дьиэ иһэ сырдыы түһэр уонна биллэн турар мип-минньигэс олус үчүгэй сыт кэлэ түһэр. Маныаха килиэп астыырга үөрэнэн онтон бэттэх сыл устата өрүү бэйэ эрэ килиэбин остуолга уурар Дария Колосова бу күннэргэ кистэлэҥин Таатта ийэлэригэр көрдөрдө уонна бэйэтин сүбэтин биэрдэ. Кэлэр материалга көрүөххэйиҥ. Көрүн эрэ. Бу маннык буолар. Үллэр, пузырек бөҕөтө буолар. Алгыс балаҕан Дария килиэбин дыргыл сытынан тобус толору. Таатта оҕото дойдутугар аһытыылаах килиэп кистэлэҥин кэпсии, тапталынан оҥоһуллубут бэйэ килиэбин амсата анаан-минээн кэлбит. Дария Колосова сыл устата килиэп астыыр эмин-нэмин билэн, илиитэ бара үөрэнэн, билигин бэл бисквиккэ, блиныга тиийэ бурдук аһын барытын аһытыылаах эрэ ньыманан астыыр. Колосовтар бэйэ килиэбин амсайыахтарыттан маҕаһыын бурдук аһын умнубуттар. Таһынаа маҕаһыын диэни мин умнубутум эмиэ ровно биир сыл буолла. Уонна быллаана бу Биһи уопсайынан оптовайга эрэ продуктабытын атлаһабыт, уонна биэһэн киилэлээх бурдукпун атластым даҕаны, миэнэ аһытыым куруук баар. Очоҕуна миэхэ килиэбим баар, туох баар сладкай выпечкам барда баар, туу даҕаны таһынаа маҕаһыынтан иин ылбаппын, ол эбэтэр киһи семейный бюджетигэр оҕустарбат буолар эбит, экономнай буолар эбит, уонна уонна килиэппит быллаана били туһалаах эрэ диэн буолбакка, минньигэс, иҥэмтиэлээх, ийэ бэйэтэ дьиэ хаһаайката астаабыта быдан ордук буолар быллаа дии. Сүбэ амалгын бағалаах Таатта далбар хотуттара Дария туһунан социальнай ситимҥэ истэн билэллэр, кэтээн көрөллөр эбит. Бэйэлэрэ килиэби астыы үөрэниэн баҕалаах буолан, сорохторо өссө холоно сылдьыбыт үөрүйэхтээхтэринэн Дария тэрийбит көрсүһүүтүгэр үөрүүнэн кэлбиттэр. Бэйэ килиэбин кытта үүттээх, чэйдээх сандалы тула олорон, уруккуттан билсэр дьон курдук үөрэ-көтө кэпсэтэн, сүбэ-ама үллэстэн, санаалыын астыннылар. Закваскачан уопсайынан бэриски, то барыта астынар булааги, оннуһун күннээҕи били күнээ килиэп да буолбакка холобур атын аһаҥҥа астахха сөбүттэн биллибит, онно үөрэннибит. Эти заместырбын иһин, буккуйарбын иһин хайаабыт эйиппит. Оттон кэлэммин өссө көрдүм, элбэҕи биллим. Хайдах астынарын тугун биллим, килиэп форматын да ыллым, оннаттан бэйэм дьиэ кэргэммэр, бэйэм оҕолорбор туһалаах минньигэс килиэбинэн күндүлүөбүнэн эрэнэбин. Сыттыын уратытын, амтанныын минньигэһин ааһан, олус тотоойу уонна иҥэмтиэлээх килиэп кистэлэҥин билбит ийэлэр, аны мантан инньэ дьиэлээхтэрин бэйэ килиэбинэн үөрэ күндүлүөхтэрэ. Жанна Бурмистрова, Саҥа күн, Таатта. Хайдах эрэ килиэп, сип-сибиэһэй килиэп сыта кэллэ маныаха аһыы олорор күндү көрөөччүлэрбитигэр эһиэхэ иҥэмтиэлээх аһылыгы уонна минньигэстик аһаан диэбит. Онтон биһиги ыалдьыттарбытын кытта көрсөн салҕыыбыт. Ол курдук Ньурба улууһуттан төрүттээх кикбоксиҥҥа СССР үс төгүллээх уонна бүтүн аан дойду чемпиона Александр Егорович Иванов сырдык кэриэһигэр кикбоксиҥҥа күрэх буолан ааста. Бу туһунан биһиэхэ кэпсии кикбоксиҥҥа Уһук Илин уокурук уонна республика сүрүн тренера Андрей Васильевич Алексеев ыалдьыттыыр уонна кинини кытта Арассыыйа үс төгүллээх чөмпүйүөнэ, Арассыыйа сүүмэрдэммит хамаандатын хапытаана Михаил Иванов ыалдьыттыыллар. Үтүө сарсыарданан. Үтүө сарсыарданан. Дьэрэ, Александр Егорович бу кикбоксиҥҥа үгүс элбэх ситиһиилээх, бастатан туран кинини ситиһиитин ахтан санаан аһыахха. Александр Иванов биир дойдулаахпыт, маннык чэйтэхэ мин эмиэ Ньурбатта сылдьабын. Кини Хэбискэ уйустан аан бастакыннан аан дойду чемпионун аатын ылбыта. Олох улахан бу биһи омукпутугар улахан ситиһии, кини ситиһитэ. Ону кэриэстээн биһиги хомойуох иһин билигин биһиги кэбитигэр хоох, ону кэриэстээн биһиги ылын аайы да кини аатыгар Уһук Илин чемпионатын уонна первенствотын кикбоксиҥҥа ыытабыт. Дьоттон быйылгы күрэххит хайдах аастай, төһө хамаанда кытыннай, ханнык тас дойдулартан кэлэн кыттааччылар бэйэлэрин көрдөрдүлэр? Уһук Илин регионнара почти бары кэллилэр. Аҕыс команда кэлэн күрэхтэһиини ыллылар. Ити Приморскай край, Хабаровскай край, Бурятия, тэнни курдук аҕыс команда кэлэн кытынна. Онтон биһиги республикабыт сборнай командатын туһунан сырдатыахха. Мин ити истибиппинэн 10 мэтээли ыллыбытта. Ол туһунан сиһили кэпсээн эрэ. Улахан дьоннорго 10 бастакы миэстэни ыллыбыт. Икки көрүҥҥэ фулл контакт уонна К1 диэн көрүҥнэргэ буолла. Оттон биһи һылын аайы бу бүтэһик уонча сыл итинник көрдөрүүнү көрдөрөбүт бу Уһук Илин региоҥҥа. Онон туохпутун нучалыы таха маркабытын тута сылдьабыт, быйыл эмэ туппутун бигэргэттибит диэн этиэхпин баҕарабын. Уонна билигин бастакы иккис миэстэ ылбыт спортсменнар чемпионат России уонна первенство России кыттар быраабыллыылар. Чемпионат России аны күһүн ноябрь ый бүтэһигэр хэтинни ый бүтэһигэр буолуохтаах Пермь куоракка. Онтон первенство России Ыам ыйыгар Кемерово куоракка буолуохтаах. Онон уолаттар талыллан, отбор ылан, ааһан, билигин онно бэлэмнэнэллэр. Сөп, Андрей, эн бэйэн бу Арассыыйа көтөгүллээх чемпиона буолаҕын, маныаха бу күрэххэ сыллата миэстэлэһэҕин, быйыл эмиэ манныгы миэстэни ылан олороҕун диэн, онон кыайыгынан эҕэрдэлиибит. Оннуттан бэйэн хантан төрүттээх, кимтэн кииннээх эрбэрдэ буолаҕын, хас сааскыттан кикбоксинынан дьарыктанаҕын? Иванов Михаил Васильевич мен Нюрбаттан төрүттээхпин. 15 сааспыттан дьарыктанабын. Бастакы тренерым Кутуков Анатолий Романович үһүс школаҕа тай боксунан дьарыктанан саҕалаабытым. Оттон бу дьарыктана сылдьан маннык ситиһиилэрдээх этим. Мен республика иһигэр, бу округ иһигэр онтон 15 сылга Андрей Васильевичка кэлбитим. Андрей Васильевичка миигин дьарыкта дальше эйигин кытта барыахха диэн кэпсэппиппит тренербитинэн үһүөн ол Кутуков Анатолий Романович, Андрей Васильевич кэпсэтэммит, Андрей Васильевичка көспүтүм. 15 сылга Андрей Васильевичка дьарыктанабын. Уже бу хәтта сыл ахсыс сыл барын иһэр. Быһыгар Россия китегүлээх чемпиона болдум. Кубок мира кыйдым. Тоннук ситиһилэрдээх сылдьабыт. Барыта Андрей Васильевичка онон махтанабын. Ону мин этиэхпин баарабын Михаил Россия сүүмэрдэммит командатыгар капитан буолбута былырын. Онон бу хахалартан мен киэн туттабын уолбутунан хака уола бүтүн Россия командатыгар капитан. Онну кәди. Дьэ ол туһунан ити Россия сүүмэрдэммит командатын капитана буолагын, онуоха дьэ бэйэн ити сборныйын командан туһунан кэпсээрэ сырдат. Оттон Россия командата Россия хеттен та тараһы барыта бар. Там араас дьон, араас омук элбэхпит. Ол хас 10 киһи бар биир команда. Онтон миигин биири талбыттара. Как там, чтоб ответственность, маннык көрөргө, көмөлөһөргө ген надо киһи диэн хайабыттара, улахан командаттан талбыттара. Дьон элбэх этэ эмиэ баарааччылар эмиэ баар этилэр. Мин буолуохпун баарабын диир дьоннор баралартан миигин талбыттара. Улахан честь бочуот буоллаҕа дии. Антон бу үгүс төрөппүт оҕолорун спортка биэрэхтэрин баҕараллар, араас куруһуокка күннэтэ ханнык куруһуокка биэрэбиттен толкуйдууллар. Маныаха кикбоксинг үтүө өрүтүн тугу бэлиэтиэн этэй? Кикбоксинг дисциплина бастатан туран эр киһи санаатын үһэ көтөҕөн биэрэр өссө бэйэтин омугун, бэйэтин дойдутун үһэ өрө тардар, көрдөрө сылдьар. Тону кытта барытын кытта сәби, конечно, бу охкорго тэбэргэ үөрэнэҕин араас удардарга бэйэҕин көмүскүүргэ, дьонноргун, чугастаргын көмүскүүргэнэр бэлэм буолаҕын. Ону курдук. Ол оҕону иитэргэ сөп түбэһэр спорт көрүҥэ диэн этиэхпитин баарабыт. Сөптө күндү ыалдьыттарбыт бүгүн кэлэн студиябытыгар ыалдьыттаабыккытыгар эһиэхэ махтанабыт уонна күҥҥүт ситиһиилээх буоларыгар баҕарабыт. Махтал. Антон дьэ билигин биһиги биир идэлээхпит Дая Барашкова бэлэмнээбит материалын көрүөхпүт. Ол курдук саха киһитэ түн былыргаттан тимири уонна маһы ыллатар уус буолар диэн билэбит. Онтон бу дьоҕур мээнэ киһиэхэ бэриллибэт. Үөһээ Бүлүү улууһун Хоро нэһилиэгин айылҕаттан айдарыылаах уус дьонун салҕыы кэлэр материалга көрүөҕүм. Хоро сирэ-уота түҥ былыргыттан дэгиттэр уус дьоннордооҕунан биллэр. Оттон Тыымпы Ньургун Догдо уола оҕо эрдэҕиттэн тимиргэ сыстан улааппыт киһи буолар. Кэлин арыллан, этитии быһыытынан уһанан саҕалаабыт. Уус буолар дьылҕа хаан ыйааҕын толоро сылдьабын диэн санаатын үллэһиннэ. Дьарыктанарга олох ыган испитэ идэни ити үөһээлэр айыылар хордохторун толорбот диэн эппиэттээх буолар. Ити ыарыынан киирэн тугунан олохпор биллэн батта. Ол иһин итинник эмиэ арыллыы курдук бэйэтэ уже хаҕаланан барта. Ити этэргэ ылыы үөһээлэр биэрбиттэриттэн эппиэти хайаан дииллэр. Дьылҕаҕын программаҕын толоруохтааххын дии. Онтон бу үлэбитин хаҕалыырбыт бу кыра үлэлэр бу постоянно кыратык үлэлиилэр. Ону бу маннык туох да бэлэм улахан элбэх үлэбит суох ханама бу үлэлии турар үлэлэрбитин көрдөрдүбүт уонна бу аҕыйах бэйэбит туһана быһахтарбыт бааллар. Онон бу маннык элбэх быыстапка үгүстүк кыттар. Идэлээх дьону дьылҕа хаан холботолуур дииллэринии Тыымпы Ньургун салайыытынан үс эр бэртэрэ билигин тэҥҥэ уһаналлар эбит. Бу уонна быһахха ылсаммыт бу уолаттаргытта хүбүлэһэн үллээн хаҥа үллээн эрэбит хаҥа диэххэ та выставкаларга бу аҕайахтыга тынныбыт. Бу оҥоһугум композициям бу туртас муоһунан эти уктаан быһах ити композиция буолар. Кимдин ааттаатын композицияҕа? Ааттаах үйүн дуу? Бу ити бөхтөн ити туохпутун хомуспутун булбатыбыт дьиҥинэн аата буоллаҕына эр киһи кута уонна дьахтар кута диэн булуохтаат. Ол хата диэн ытык сиргэ тиийбиппитигэр олох атыны эппиттэрэ. Ити охторгун кыл оххунаҕын диэн. Уус дьон ис туруктара туга этэринэн салайтараллар. Түүл бит нөҥүө араас этитии киирэр диэн бэлиэтээтилэр. Холобура, соторутааҕыта кыл оһоҥ оҥорбуттар. Бу ох сүргэ көтөҕөр, эр сүрэхтиир тыастаах эбит. Ото уох. Онон буолла ити усилитель нөҥүө тыаһатабыт. Дьэ, Вася, тыаһатын көрдөр итини хайааҥҥын. Хомус диэн бар дии. Хому ыс диэн. Хом ханааҕын ыһан эбис диэн. Ыһан кыйда көтөҕүлүн чэпчэ диэн быһыла. Онтон бу энергетикатын ити тыаһын энергетикатын чувствуйдаатахпытына бу мунньуллубут киһи өһөҕүн харатын ыһарга, утары киирсэргэ агрессивнайдык ылан хуохханар. Ити кырыымпа тыаһыттан олох атын ди, холобут тыаһа. Олох атын тыастаах уонна киһини ол ньиргитэ. Аны буоллаҕына бу муостаҕа бээһэ манныга хуоҕа оонньоотоххо хайыыр. Бирмэдэ вибрацияны атахханан тилэхханан бу дьиэгин ньиргитэр курдук. Ото оонньууларын чувствуйдуугун уже эйгэ эйгэ биле хамсыырын ылыннарын. Эйгэни таҥаһа дьэ. Эн хас дьайыыҥ, эн хас туттууҥ, бу биир быһаҕы оҥорууҥ, кыһыыҥ, барыта хас тугу, остуолу да хотууҥ барыта ити эн үтүөннэн, кэрэннэн, илинэн-эйэннэн хайыр буолахана барыта бу эйгэбит ырааһыран, олохпут сырдаан иһиэ. Бу биһи мөҕүттэн мообулум, итинник тойон албынныырбыт тойон олигархтар бу бээбит ылбыт ситуациябыт. Бээбит хараҥа санаабытынан, ымсыыбытынан, эгоизммытынан бу үөскэтэн таһаарбыт ситуациябыт буолар. Тойону ким да мээнэ анаабат. Тойон үөһэттэн ананар. Эн хайдах ситуация оҥорбуккуна. Киһи тыла, киһи бэйэтэ хас туттуута хаптыыта, бэйэ-бэйэҕэ сыһыана ити эйгэни таҥа олорор. Мин дьоҥҥо баҕарыам этэ, бу билигин хаамай сомоҕолоһор илии эйэни тутар кэммит. Хас биирдии тылбытын өйдөөн-төйдөөн, Үтүө тыллары туттан, таптал тылынан, дьол тылынан үтүөнү үксэтэн, итинник эйгэбитин таҥан, сырдатан бардахпына, ханнык баай һэр ханнык баай кризиһи хуохханыахпыт, кыайыахпыт. Дьоҕур арыллыыта олох устун барар буоллаҕа. Билигин да билбэппит элбэх, өссө да сайдан иһиэхпит турдаҕа диэн Тыымпы Ньургун Догдо уола кэпсээнин түмүктээтэ. Тимири ыллатар идэлээх дьон, туппут суолларынан чочуллан, кэҥээн, олох бүппэт үөрэҕин уһаныы нөҥүө ыллата туруохтуннар. Дая Барашкова, Арсен Степанов, Саҥа күн, Үөһээ Бүлүү, Хоро. Күндү көрөөччүлэрбит, бүгүн биһиги Афанасий Николаевич Осипов төрөөбүт күнүн бэлиэтиибит. Онтон биллэн турар Сахабыт Республикатыгар бу художественнай искусство сайдарыгар кини үгүс кылааттаах уонна чулуу улуу худуоһунньукпут буолар. Бу Афанасий Осипов төрөөбүтэ быйыл 95 сылын бэлиэтиибит. Маныаха бу суолталаах сылга кини аатын үйэтитэр, үйэтитэр сыаллаах, кини биир дойдулаахтара горнайдар үгүс үлэни уонна тэрээһини ыыта сылдьаллар. Бу туһунан биһиги биһиэхэ кэпсии кэллилэр Горнай улууһун баһылыга Никита Викторович Андреев уонна Мытаах нэһилиэгин баһылыга Уйбан Егорович Петров үтүө хастарданан. Үтүө күнүнэн. Онтон бастан туран Уйбан Егоровичтан саҕалыахха кэпсэтиини тоҕо этэртэн бу Афанасий Николаевич кини Мытаах нэһилиэгиттэн төрүттээх. Онон дьэ кинини үлэлэрин, кини олоҕун, дьаһаҕын ахтан санаан ааһыаххайын. Үтүө күнүнэн убаастабыллаах күөх экраны көрөөччүлэр, республика олохтоохторо бүгүн биһиги улууспутугар, нэһилиэкпитигэр, республикабытыгар даҕаны биир кэрэ бэлиэ күн буолар. Ол курдук биир дойдулаахпыт, үс төгүллээх народнай художник, академик Афанасий Николаевич Осипов төрөөбүт күнэ. Кини 1928 сыллаахха олунньу 28 күнүгэр иккис эргискэ оччолорго Арҕаа Хаҥалас улууһугар төрөөбүтэ. Уоннаттан туох баар оҕо сааһа барыта бу төрөөбүт нэһилиэгэр ааспыта. Төрөппүттэрэ Елена Дмитриевна Бор алааһыттан Филипповтартан төрүттээх. Аҕата Николай Дмитриевич Эргис нэһилиэгиттэн төрүттээх, удьуор төрүттээхтэр. Инньэ гынан кинилэр холбоһоннор ыал буолан бу Эргискэ Бөтөҕөстөөх диэн сиргэ кэрэ бэлиэ дойдуга олохсуйбуттара. Манна Афанасий Николаевич уонна оттон кини бииргэ төрөөбүт эдьиийэ Аана уонна быраата Софрон Николаевич төрөөбүттэрэ. Оттон Афанасий Николаевич оскуоланы үөрэнэ сылдьан, оскуолаҕа да үөрэнэ сылдьан бу уруһуйга удьуор талааннаах, талааннаах курдук уже бэйэтин үлэтин мантан саҕалаабыт эбит. Кини оннуттан төрүөт буолбута буолуо дии саныыбын. Кини аҕата Николай Дмитриевич оччотооҕу кэмҥэ сүрдээх илиитигэр талааннаах, дьоҕурдаах мас ууһа буолар. Ол курдук кини билигин оҥортообут оччотооҕу миэбэллэрэ, ыскааптара билигин даҕаны бу нэһилиэкпитигэр Мытаах нэһилиэгин музейыгар уонна кини төрөөбүт дойдутугар Эргискэ дьонун дьиэлэригэр тураллар. Онон да буолуо, оттон Афанасий Николаевич эппиппит курдук оскуоланы бүтэрэн баран соҕуруу үөрэнэ барар. Уонна онно бүтэһик дипломнай үлэтин бу «Изгнание шамана» ойууну үүрүү диэн хартыынаннан эмиэ төрөөбүт нэһилиэгэр Саҥа Күөл диэн сиргэ оччолорго Савин Дмитрий Михайлович балаҕаныгар бу событиены уруһуйдаан болотунаҕа тиһэн мантан оттон кини бастакы улахан үлэтэ бу уруһуйга анаабыт олоҕун бастакы улахан үлэтэ саҕаламмыта диэн иһи билэбит. Онтон дьэ Никита Викторович биһиги бу биир дойдулаахпыт Афанасий Николаевич атын үйэтитэр сыаллаах улууспутугар туох үлэ ыытылыннай, ыытыллыай, туох тэрээһиннэр буолуохтарай? Быйылгы сылга республикабыт Ил Дарханын Арсен Сергеевич Николаев хорудаҕынан республиканскай хамыыһыйа тэриллибитэ. Бу хамыыһыйаны культура министрэ Куприянов Юрий Степанович салайар. Биллэн турар, биһиги бу тухары Афанасий Николаевич Осипов аатын үйэтитэргэ улахан үлэни ыытан кэллибиттэн өйдөбүллээхпит. Мытаахха кини картиннай галереята үлэлиир, Бэрдьиэстээххэ Бэрдьиэстээх орто оскуолата кини аатын сүгэр. Уоннаттан бу республика таһымыгар Дьокуускай куоракка картиннай галерея кини аатынан эмиэ художественный музей иһинэн Хабарова уулуссаҕа үлэлиир. Бу таһынан биллэн турар художниктар союзтара, культура министерствотэ сыллата Афанасий Николаевич Осипов үлэтин киэҥник тарҕатарга, үйэтитэргэ элбэх үлэни ыыталлар. Биһиги быйыл түгэнинэн туһанан Татьяна Капитоновна кини ойоҕор уонна дьиэ кэргэнигэр махталбытын тиэрдиэхпин баҕарабыт. Былырыын республика 100 сылын көрсө кини 100 үлэтин биһиги улууспутугар бэлэх ууннулар. Уоннаттан бу кэмҥэ биһиги республика олохтоохторугар туһаайаммыт ыҥырыы таһаарыахпытын баҕарабыт. Афанасий Николаевич элбэх үлэлэрин быыстатан диэбиккэ дылы дьоннорго бэлэхтээн араас тэрилтэлэргэ игин турар буолуохтарын сөп. Хороҕун биһиги өссө билбэппит даҕаны. Онон буоллаҕына бу манна биһиги альбом каталог курдук оҥороору гынабыт. Онно буоллаҕына бу кини үлэтин туһунан ким бу үлэтин ханнык балаһынньаҕа ылбытын, иин диэбит курдук ити кыратык остуоруйатын арыйар курдук оннук оҥоро сылдьабыт. Онон эһигиэхэ Афанасий Николаевич Осипов хартыыналара баар буоллахтарына биһини кытта ситимнэһэҥҥит, билсэҥҥит ник үлэни ыытарга ыҥырабыт. Уонна биир улахан тэрээһиммит бу Саха национальнай көрдөрөр компаниятын кытта тэҥҥэ сахалыы мультиктары, видео курдук тэттик видеолар күрэхтэһиитин ыытыахпытын баҕарабыт. Манна республика олохтоохторо бары активнайдык кыттыахтара диэн улахан эрэллээхпит. Уонна оттон бу сахалыы тыыннаах Хака тылын эйгэтин улаатыннарарга итинник эмиэ хамсааһын тахсар буоллар диэн улахан баҕа санаалаахпыт уонна дьон-сэргэ уопсайынан кини үлэтин сыаналаан үйэтитиэҕэ диэн өйдөбүллээхпит. Никита Викторович, Уйбан Егорович бүгүн хасырда биһиэхэ кэлбикитигэр махтанабыт. Тэрээһиҥҥит, үлэҕит өссө даҕаны таһаарыылаах, ситиһиилээх буоларыгар баҕарабыт. Саҥа күн сарсыарда, саһарҕа сандарда, күн үөһэ көрөйдө, күлүмнүү күндээрдэ. Үтүө сарсыарданан күндү, киэҥ нэлэмэн сахабыт сирин дьоно-сэргэтэ, күндү көрөөччүлэрбит. Саха телевидениетигэр сарсыардааҥы саҥа күн биэри быһа пиргэ 9 чааска диэри үлэтин салгыы ыытар. Бүгүн биһиэхэ олунньу сүрбэ аҕыс күн тосхойдо, ханыы күн буолар. Бүгүн оттон этэн аһарбыппыт курдук Афанасий Николаевич Осипов төрөөбүт күнүн бэлиэтиибит. Онтон күндү көрөөччүлэрбит бүгүҥҥү күннээххэ халлааммыт туруга хайдаҕый, ону сиһилии билсиэххэ күн-дьыл туругун сүрүн спонсора Уруу ювелирнай маҕаһыын. Үгүс үтүөнү үмүрү тартан аҕалар Уруу ювелирнай компания. Саха сирин күнү-дьылы кэтээн көрөр киин иһитиннэрэринэн киин улуустарга күнүс 16 сүүрбэ градус, илин эҥэргэ 19 сүүрбэ аҕыс, соҕуруу улуустарыгар 14 15, Бүлүү сүнньүнэн 13 17 градус. Өлүөнэ алын тардыытынан сүүрбэ үс, сүүрбэ түөрт, арҕаа улуустарга 13 16 градус. Халыма Индигир улуустарыгар сүүрбэ аҕыс, 35. Дьааҥыга сүүрбэ тоҕус, 37. Хотугулуу арҕаа улуустарыгар күнүс 16, сүүрбэ тоҕус градус тымныы буолуоҕа. Дьокуускай куораппытыгар сарсыарда сүүрбэ алта градус, салгын баттааһына 753 миллиметрга тэҥнэспит. Күн устата куораппытыгар хотугулуу арҕааттан сөкүүндэҕэ 3-8 метрэ түргэннээх тыаллаах буолуо. Күнүһүн 19, сүүрбэ 1 градус тымныы буолуо диэн күнү-дьылы кэтээн көрөөччүлэрбит иһитиннэрэллэр. Күндү көрөөччүлэрбит, онтон Уруу ювелирнай компания сааскы бырааһынньыгынан эҕэрдэлээн туран 60 бырыһыаҥҥа тиийэ чэпчэтиини биллэрдэ уонна атыылаһааччыларыгар үрүҥ көмүс бэлэх уунуохтара. Онон чугас дьоҥҥутугар сааскы бырааһынньыкка бэлэх уунаҥҥыт тиийэн араас эгэлгэ тэрили көрүөххүтүн сөп. Дьэттэн билигин сахалыы сайаҕас тылынан тахсар өрөспүүбүлүкэбит сүрүн сонуннарыгар болҕойуоҕуҥ. Дорооболорун эфиргэ сонуннары көрөҕүт. Россияҕа тутуу салаатыгар 200 тыһыынчаттан тахса, оттон коммунальнай хаһаайыстыбаҕа быһа холоон 90 тыһыынча үлэһит тиийбэт диэн дойду тутууга министерствотын кадра аттарыыга киинин салайааччыта Елена Сенкевич иһитиннэрдэ. Кини аҕыһынтан тахса регионтан 78 субъект дааннайын күннэтэ ыытар диэн бэлиэтээтэ. Бу сыыппараны аччатар туһугар анал программаны тобулан дойду бырабыыталыстыбатын көрүүтүгэр киллэриэхтэрэ. Ол иһин бу темаҕа анаммыт араас форумнары, үөрэтэр, сырдатар тэрээһиннэри ыытан, үлэ биэрэр компаниялары, урбаанньыттары кытта ыкса үлэлэһиэхтэрэ. Маны сэргэ 2030 сылга диэри тутуу салаатын хабар программаны бырабыыталыстыба бигэргэтэн, онно эбии уларытыылары киллэрэн биэриэхтэрэ. Капитальнай өрөмүөн кэннэ Национальнай библиотекаҕа өссө элбэх киһи сылдьар уонна туһалаах информацияны булар кыахтаныаҕа. Улахан өрөмүөн Саха автономията 100 сылыгар дьүөрэлэһэн, бастакы уонна иккис этээстэргэ буолла. Ол иһигэр вентиляциятын уонна уотун-күөһүн уларыттылар, киирээти кытта кэҥэс сири оҥордулар. Бары хоско, саалаҕа эркиннэри, муосталары өрөмүөннээтилэр. Кинигэлэри мунньар сиргэ 760 квадратнай миэтэрэни саҥардан биэрдилэр. Быйыл Национальнай библиотека сүрүн корпуһа тутуллубута биэһин сыла буолла. Ол даатаҕа сөп түбэһиннэрэн олохтоохтук оҥоһуллубута ааҕааччы сылдьарыгар быдан табыгастаах буолла. 2022 сыл ахсынньы ыйыгар Центр цифровизации диэн аһыллыбыта. Холобура ол биһи билигин биир үлэбит улахан өрүтэ диэн ол буолар. Цифровизация диэбит курдук сыыппараҕа көһөрүү. Ол национальный библиотекалары буолбаха муниципальнай библиотекаларга эмиэ үлэлиэхтээх бу центр. Ону таһынан открытая библиотека диэн проект бар. Онон бу билигин ремонт буолан истиэнэ муоста оҥоһулунна. Онон билигин бу аҥа ремоннаммыт диэбитигэр ааҕааччыларбытын кытта үлэлээн эрэбит. Уус Алдан Бороҕонугар Мүрү үҥкүүлүүр диэн куонкурус бастакы республика таһымнаах икки күн устата ыытыллынна. Санатар буоллахха, бу күрэх тоҕуһун сыллартан улуус иһигэр ыытыллан кэлбитэ. Быйылгы күрэх дойдуга уһуйааччы, республикаҕа үлэ, итиэннэ оройуоҥҥа хореографтар ассоциациялара тэриллибитэ 25 сылыгар ананна. Бэлиэ тэрээһиҥҥэ республика араас муннугуттан 68 үҥкүү коллективэ кэлэн, улуус олохтоохторугар үҥкүү бырааһынньыгын бэлэхтээтилэр. Мүрү үҥкүүлүүр диэн конкурсу көрдүм. Манна аҕыс сүүсчэкэ оҕолор, кырдьаҕастар, кыра саастааҕыттан ытыктанар биһиги эбээлэрбит, эһэлэрбит кыттан күлээтилэр. Араас улуустан бары кэлбиттэр, айаны сулуйаннар, ыраах Томпоттон диэн, Чурапчыттан диэн, Мэҥэ Хаҥаластан диэн. Онон үҥкүүлүүр киһи кырдьыбат. Бу ыарахан уустук кэмҥэ кинилэр биһиги саха норуотугар эрэли, үтүөнү үөскэтэллэр. Олунньу бүтэһигэр аан дойду үрдүнэн үрүҥ эһэ күнүн бэлиэтииллэр. Саамай бөдөҥ сиэмэх кыыл ахсаана быһа холоон хүрбэ, хүрбэ биэс тыһыынчаҕа тэҥнэһэр. Ол иһигэр икки эһэни Орто дойду зоопаркаҕа иитэллэр. Зоопарка сүрүннээн түөрт хайысхаҕа арахсан кыылы-сүөлү иитэр. Уон саастаах Ломоносов уонна 11 саастаах Колымана анал сылаас вольерга кыстыыллар. Уһун кыһын устата көй салгыҥҥа тахсан дьаарбайаллар. Бэлиэ күҥҥэ зоопарка үрүҥ эһэлэрин сөбүлүүр балыктарын уонна минньигэс аһынан күндүлээтилэр. Бу 12 сылтан, 2012 сылтан биһиэхэ бу хаҥа кыыл буолар. Аан бастаан кэллэригэр, Колымана кэлэригэр олох наһаа кыра, биһи наһаа куттанан, бile этэргэ дылы балыгын уҥуоҕун ылҕаан аһатар этибит. Онтон чэ биһи бу атын зоопаркалар, бу Наталья Владимировна иин көмөтүнэн дьэ уже били кыыллары аһатарга үөрэннибит да. Москва зоопаркатын рационун ылан, хайаан. Онно билигин этэр буллаххына, хаам сөбүлээн сииллэрэ балык, конечно, үрүҥ эһэ буоларын быһыытынан. Ол үрдүнэн ити сыалаах оҕус ынах этэ иэтэбит. Сайыҥҥы бириэмэҕэ фрукты, овощи. Ситиһиилээх күнү баҕарабын, көрсүөххэ диэри. Үүммүт үтүө саҕаламмыт күн буолуохтун күндү көрөөччүлэрбитигэр быһа эпииргэ үлэлиирбитин санатабыт. 8914 279 22 62 диэн быһа WhatsApp нүөмэрбитигэр истиэнилиттэргитин, сонуннаргытын ыыта суруйа олорорун бириэмэ көһүттэҕинэ ааҕан иһитиннэриэхпит. Онтон билигин бары көһүтэр рубрикаҕа тахсыаҕа, ол курдук гороскоп сүбэтэ. Хой, тугу барытын умнан туран үлэни-хамнаһы эрэ эккирэппэтиҥ ордук. Тохтоон, иһийэн ыл, тулалыыр эйгэҕэр кэрэни көрө сатаа. Оҕус, бу күн элбэҕи ситиһэр кыахтааххын. Күн саҥатыттан оҥоруохтаах дьыалаҕын былаанныырыҥ ордук, солуута суохха сэниэҕин бараама. Игирэлэр, чугас дьоҥҥуттан үчүгэй сонун истиэххин сөп. Күҥҥүн дьиэ кэргэҥҥин, доҕотторгун эбэтэр тапталлааххын кытары атаар. Чугастык саныыр дьоҥҥор сылаас сыһыаҥҥын ыһыктыма. Араак, үгүс дьыала холкутук табыллар чинчилээх, айар дьоҕуруҥ, ис таайыыҥ бүгүн ордук көмөлөөх буолуоҕа. Киэһэҕин, дьиэ кэргэҥҥин кытта атаарыы үгүс үөрүүнү бэлэхтиэҕэ. Хахай, тэрээһин боппуруостарын быһаарыыга, докумуоннары кытта үлэҕэ, отчуоту оҥорууга табыгастаах күн. Ымпыгар-чымпыгар тиийэ болҕомтолоох буол, алхастары таһаарыма. Кыыс, хас эмэ дьыаланы тэҥинэн оҥоруоххун наада. Туохха да аралдьыйбакка, өйгүн-санааҕын үлэҕэ анаа. Аҕам саастаах чугас дьоҥҥор күүс-көмө буоларгын умнума. Ыйааһын. Өр кэмҥэ өйдөнөн хаалар билсиһии күүтэр. Дьыалабыай эйгэҕэ үчүгэй өттүгэр уларыйыы киирэр чинчилээх. Биир идэлээхтэриҥ эйигин өйүүллэр. Скорпион, таһаарыылаах күн үүммүт. Уустук соруктары холкутук быһаарыаҥ. Урут саҕалаабыт дьыалаҕын түмүктүүргэ бары кыаххын анаа. Охчут, күүппэтэх өттүгүттэн харчы тутуоххун сөп. Кыра малы-салы атыылаһарга үчүгэй күн. Оттон улаханы атыылаһартан туттун. Күн икки саҥаара айанныырга табыгастаах. Чубуку, бу күн ханна да ыксаама, саҥа сонун санаалар киирдэхтэринэ бэлиэтэнэн ис. Кэлин олоххо киллэрэр кыах баар. Чугастык саныыр, эрэнэр дьоҥҥун кытары ис санааҕын үллэһин. Күрүлгэн, урут саҕалаабыккын түмүктээн баран биирдэ саҥа дьыалаҕа ылыстаххына эрэ оруннааҕы ситиһиэҥ диэн сулустар сүбэлииллэр. Икки куобаҕы тэҥинэн эккирэппэтиҥ ордук. Балыктар. Күннэтэ биир соругу толорор балыктар сылайа быһыытыйбыккыт. Аралдьыйан айар дьоҕуру ирдиир дьыаланан дьарыктан. Ис туругун тугу этэрин иһит. Сулустар сүбэлэрин истэҥҥит күҥҥүт ситиһиилээх буоларыгар баҕарыаҕыҥ, үтүө үтүөнү эрэ саныаҕын уонна чугас дьоммутун таптыаҕын, харыстыаҕын диэн баҕа санаалаах хаалабыт. Онтон билигин дьэ тэттик сонуннарбытын көрөр истэр бириэмэбит тосхойдо, эһиэхэ анаан тэттик сонуннары көрдөрөбүт. Хара саһыл ахсаанынан өрөспүүбүлүкэ үрдүнэн иккис миэстэҕэ сылдьарын бу устуу бигэргэтэр. Дьокуускай куорат ортотугар хара саһыл муна-тэнэ сылдьарын дьон-сэргэ социальнай ситимҥэ тарҕатта. Фабрика звезд артыыһа Никита Малинин уонна экс-турбо мода солиһа Евгений Холмский Таатта улууһугар концерттээн сүгүрүйээччилэрин кытта көрсөн аастылар. Нейросеть көмөтүнэн оҥоһуллубут устууну кылап гынан көрөн ылыах эрэ. 1910 сылтан саҕалаан күн бүгүҥҥэ диэри муода улахан түһүлгэтигэр төһө уларыйыы тахсыбытый? Сандал сааспыт чугаһаан, чээл күөххэ күнэрбит кыра кэм хаалла. Кэрэ аҥардар таҥаспытын, саппытын наллаан бэринэбит. Онуоха муоданы төһө да сырсан эккирэппэтэрбит, социальнай ситими баһылаан олорор дьоммут. Онон былыр үйэҕэ муодата ааһан хаалбыт диэн бырахпакка, таҥаһы-сабы дьүөрэлээн, араастаан симэниэхпитин сөп. Дойдуга педагог уонна уһуйааччы Саха сиригэр үлэ сылын чэрчитинэн Амма улууһун учууталларын икки ардыгар Сааскылаана 2023 күрэх буолан ааста. Муҥутуур кыайыылааҕынан Нарьяна Прокопьева ааттанна. Биэс сыл тохтобул кэнниттэн «Пираты Карибского моря» киинэ алтыс чааһа уһуллан саҕалаата. Сөбүлүүр артыыстарбыт Джонни Депп уонна Орландо Блум салгыы уһулларга баҕаларын биллэрбиттэр. Киинэ аны хас сылынан бэлэм буолан тахсара биллибэт, сүгүрүйээччилэрэ кэтэһэ хаалабыт. Дьокуускай куорат алты нүөмэрдээх оскуола иккис В кылааһын үөрэнээччилэрэ Аҕа дойдуну көмүскүүр улуу бырааһынньыгы көрсө Аҕа уонна оҕо диэн күрэхтэрэ үрдүк таһымҥа ааста. Күрэххэ уопсайа түөрт ыал ситиһиилээхтик кыттан, үөрүү аргыстаах тарҕастылар. Дьэ бу курдук тэттик сонуннарбытын хомуйан, тыыран эһиэхэ күннэтэ кэпсиибит, ипсиибит. Онон оттон бары даҕаны сонуннары истэ, көрө, билэ сылдьыахха уонна күҥҥэ саҥа үүммүт күҥҥэ саҥаттан саҥаны билиэххэйиҥ. Онтон дьэ Азия оҕолоро иккис норуоттар икки ардыларынааҕы кыһыҥҥы оонньууларыгар хайыһарынан сүүрүү саҕаланна. Биһиги ханаалбытыгар уонна Мамонт ханаалга күннэтэ быһа пииргэ эһиги көрүөххүтүн сөп. Онтон дьэ күндү көрөөччүлэрбит бу кэмҥэ биһиэхэ WhatsApp иһитиннэрии сонун бөҕөтө көтөн түһэр. Онуоха биир эҕэрдэни уонна сонуну ааҕан иһитиннэриэххэ. Ол курдук Орто Халыма сылгы ыытарын ыытарын аҕам саастаах кэрэ аҥардара улуустааҕы танцующая Колыма үҥкүү күрэҕэр иккис миэстэ буоллулар. Итии истиҥ эҕэрдэ буолуохтун уонна барыларыгар ситиһиилэри баҕарабыт диэн туран бу курдук олус үчүгэй хаартыскалаах сонуннарын үллэһиннилэр. Онон орто халымаларга эһиэхэ эҕэрдэ буолуохтун. Онуттан бүгүн биһиэхэ биэриибит бүтэһик чааһыгар Орто Халыма улууһун бу Ойуһардаах нэһилиэгиттэн ыалдьыттаах буолуохпут. Онтон биир эҕэрдэни эмиэ ааҕан иһитинэриэххэйин күндү аҕабытын, эһээбитин Васильев Алексей Захаревыһы 65 сааскын туолбуккунан итиитик истинник эҕэрдэлиибит дииллэр. Бу курдук эҕэрдэлэргэ биһиги кыттыһабыт. Билигин кылгас тохтобул, ол кэнниттэн хайаатар даҕаны көрсүөхпүт. Үтүө сарсыарданан күндү көрөөччүлэрбит, номнуо аҕыс час 15 мүнүүтэ буолла. Билигин эһиги үлэҕитигэр, үөрэххитигэр аттаран эрэр буолуохтаахыт. Онуоха ситиһиилээх үлэни-хамнаһы баҕарабыт. Онтон бу чааска биһиги бу биир идэлээхпит, биһиги биир идэлээхпит Аскалон Семенов бэлэмнээбит материалыгар киирэбит. Эдьээн нэһилиэгин биир дизельнай станция толору хааччыйа олорор. Онтон ханнык да тэрилтэ туруу үлэһит дьоно дьоно суох сатамматын бары билэр буолуохтаахпыт. Үлэ сылыгар биһиги эһиэхэ анаан бу саҥа күн биэриитигэр үлэ дьонун сырдатабыт, сырдатыахпыт даҕаны. Маныаха биһиги бүгүн Владимир Барашковы кытта билсиэҕин кини силиэсэр идэлээх буолар. Тыастаах-уустаах тимир ампаардар күлүмнүүр сырдыгы бөһүөлэккэ ыыталлар. Ол ампаардары икки чаас буола-буола биир киһи кэрийэн көрөр, кэтиир. Владимир Барашков, кини дизельнай станцияҕа үлэлээбитэ номнуо алтыс сыла буолбут. Мин бэйэм тугум специальным не слесарь. Были тохтого билэбит, машинистага көмөлөһөбүн бэйэм мин. Дизель дьаннаҕына ремоҥҥа наар баар буолабын. Түүн буоллун, күнүс буоллун наар Кэлэн манна хим бир көмөлөһөбүн тохтарга кайбер моңа обязательно бар болабын. Тети машинисттер де хоббуябын нар. Бандактарына келлахтарына, отпуска бандактарына кен. Первый очередь мен тақабыннар. Очоно бу дизельный станциялары бартын көрөбүн. Бартын көрөбүн истебин. Барта 5 генератортан икките үлелии турарын белети көрөбүт. Бу барта эрдеттен толкуйдаммыт эбит. Тыйыс тымныыга киин сиртен сүүһүнэн километр тэйиччи сиргэ техника атахтыыр түгэнигэр тутатына атын генератор холбонор уонна үлэлээн барар. Уопсайынан маннык электрогенератор үлэлиир болдьоҕо иккиттэн уон сылга диэри. Өр үлэлиирэ оҥоһуллубут хаачыстыбатыттан, үлэлиир условиятыттан, кинини көрүүттэн-истииттэн быһаччы ситимнээх. Дизеллер бэйэ-бэйэлэрин кытта татахтаһан үлэлэтэбит. Хынньатабыт. Биир дизель түүн үлэлиир, биир оннааҕылар буолла тохтук күнүс үлэлииллэр. Уопсай мощность буоллаҕына 105 106 киловатт буолар. Үлэ тугунан, суукканан. Эдьээни чону бартын уотунан хааччылар. Эдьээни бартын уотунан хааччыларабыт. Онна расход, били нуччалыттаха расходна хэлэккэ хиэйэн хэттэ сүүс, аҕыс сүүс буолар сууккаҕа. Онно тугар буолла выработка буолла 2 тыһыынча тахха чарааһынай маннык мына прыгайдеринен. Бу компьютерга барты Бу компьютерга билим бартын көрө олоробун. Хас температураны көрдөрөрүн, температуратын, хас биди дизель, төһө мощностах, мощность берен киловатты бере көрө олоробун. Владимир кытта тэҥҥэ контролер, электрик, маастар уонна түөрт машинист күн бүгүн таһаарыылаахтык үлэлии сылдьаллар. Кэлэктиип эдэр, бэриниилээхтик үлэлииргэ баҕалаах эрэ буолуохха наада. Доруобуйа баар буоллаҕына киһи тугу баҕарар кыайыан сөп, диэн бүгүҥҥү дьоруойбут санаатын үллэстэр. Үлэ диэн оттон главное доруобуйа баар буоллаҕына туох баар үлэ би кыайар буол киһи. Оны бартын билэ хайы хайхатыахха наада буолаах. Оттон үлэни төлө курдук киһи үлэлии буллай. Бартын кыайар буоллаҕына, сатыыр буоллаҕына, баҕалаах буоллаххына үлэлии Бу баар кыайар кыахтаах. Оннук курдук. Оны үлэттэн дьоллонор булабыт. Үлэттэн дьоллонор була. Үлэ баар булаат, барта баар курдук булар. Киһи сөбүлүүр идэтин баһылаан үөрэ-көтө үлэлиир буоллаҕына бу дьоллоох киһи. Маннык этиини урут да билигин да үгүстүк истэбит. Владимир Барашков үлэтигэр ураты сыһыана үгүс дьон үлэттэн дьолун буларыгар биир бастыҥ холобур буолара саарбаҕа суох. Маннык туруу үлэһит дьон илиилэрин уонна өйдөрүн көмөтүнэн күн бүгүн Эдьээн хас биирдии дьиэтигэр сырдык уот күлүмнүү сандаара турдаҕа. Аскалон Семенов, Александр Колмогоров, Саҥа күн, Уус Маайа. Кырдьык даҕаны киһи үлэтин таптыыр буоллаҕына, ол аата кини дьоллоох киһи диэн буолар. Онтон керамическай флористика диэн Японияттан кэлбит ускуустуба биир көрүҥүн талба талааннаах Мария Попова баһылаан төрөөбүт дойдубут сиэдэрэй сибэккилэрин тыыннаах курдук оҥорон таһаарар. Бу полимернай туойтан чочуллан тахсыбыт үүнээйи ханнык баҕарар интерьери киэргэтиэн сөп. Бу туһунан биһиги биир, биир идэлээхпит Нюргиана Егорова бэлэмнээбит материалыгар сиһилии болҕойуоҕуҥ. Полимернай туойтан эбэтэр атыннык эттэххэ тымныы фарфортан сибэккилэри оҥорор санаа Мария Поповаҕа уонча сыллааҕыта кэлбит. Киһини сөхтөрөрө диэн кэрэ көстүүлээх үүнээйилэр тыыннаах тырымнас сибэккиттэн туох да уратыта суох буолан тахсыбыттар. Именно маннык хака херин хебеккилерин бэбит кылгас сайыммыт хака хебеккилерин уун кыгыммытыр өйдөбүнү курдук хаалар курдук гына оҥорон таһаарын диэн баҕа санаалаах этим. Ба хас биирдии хебекки структуратын, строениятын иин бартын үөрэтэн, материалын хомуйан, дьүүнүн игин улан эскизтээн игин оҥорон туһана хатааччыбын диэххэ. Мария бэйэтэ худуоһунньук үөрэхтээх. Үс сыллааҕыта бу дьарыкка кэлбит ньургуһуну, кучу чэйи, чуораанчыгы, баҕа батаһын, сардаананы, сылгы ньургуһунун, дөлүһүөн угун, ландыш диэн ааттыыр грушанкабытын, онтон да атын сибэккилэри оҥордо уонна билигин моонньоҕон угар үлэлэһэр. Основата бир каркаһа барыта обязательно боробулуоха, потому что ымдаҕас глина, это туппат. Ол иһин хас биирдии бу отон иһигэр барыта боробулуохалаах хаам иһинньигэс, онтон прочноһыттан иһин тутулуктаах. Бу холобура тычинкалары нин бартын биирдиилээн оҥорбуллаан хас биирдии тычинкалары барыта илиинэн оҥоһуу кыламан пинцета оһус бассар. Уонна бу маникюрный ножницами мантыката олох тоненькай болон хинньигэс буолуох сытыы уонна. Айар киһи буоларын быһыытынан оҥоһуктарын дьоҥҥо-сэргэҕэ таһаарар баҕалаах. Инникитин Аммаҕа үүнэр саха саакуратынан биллэр Даурскай рододендроҥҥа, розаҕа, тюльпаҥҥа, хаптаҕаска, дьэдьэҥҥэ холонор баҕалаах. Уран тарбахтаах маастар илиититтэн тахсыбыт Саха сирин сиэдэрэй сибэккилэрэ киһи хараҕын үөрдэллэр, сүрэҕин сылаанньыталлар. Нюргана Егорова, Андрей Лазарев, Саҥа күн. Бу материалы көрөн баран кырдьык даҕаны сандал сааспыт чугаһаабыта биһиэхэ тыына кэлбит курдук уонна устуудьуйабыт иһэ өссө сырдыы түстэ. Онтон билиҥҥи үйэҕэ бу биһиги олохпутун чэпчэтэр араас элбэх тэрил, тэрил атыыланар. Ол курдук Дьокуускай куораппытыгар баар Мой кейс диэн маҕаһыыҥҥа аныгы техниканы атыылаан дьон-сэргэ олоҕун-дьаһаҕын чэпчэтэллэр. Биһиэхэ маҕаһыын салайааччыта, эдэр урбаанньыт ийэ Алина Лукина ыалдьыттыыр. Үтүө сарданан. Үтүө сарданан. Дьэ, Алина, бу бырайыаккытын хаһааҥҥыттан олохтоон, тэрийэн саҕалаабыккытый уонна бу маҕаһыын туһунан тоҕо мой кейс диэн ааттанныгыт? Ол туһунан сиһилии кэпсиэххэ. Аха, маҕаһыыммыт 2019 сылтан үлэлиир. Тоҕо мой кейс сир буоллаххытынан, бу мин кэргэним Андрей хоббитын, мин дипломный проегым, мин кейсим буолан оҥорон таһаарбыппыт. Ээ, дипломный үлэҕин бу маҕаһыыҥҥа киллэрдэххит дии, олоххо киллэрдэххит. Ол хаҕана Москваҕа олорор этибит, 19 сылга. Мин заочно үөрэнэ сылдьартым, финансовый университет үрдүтүнэ сылдьыбытым. Хүр баһылга диплом көмүскүөхтээхпин. Ону кыра оҕолоох буолан ханна да практика аһар кыаҕым суох. Ону тукуйдаатыбыт. Бэйэбит көрдөрүөххэ онно практика аһыахха диэн буолла. Онно бу маҕаһыыммыт отой кыраттан хаҕаламмыта. Мясной дворга биир полка арендалыыр этибит. Онно чехол, онно стекло атыылар этибит. Оно силикон кейс диэн ааттаах чехол атыылаан хаалаабыппыт иһин дьоннор мой кейс диэн ыллар. Оннук буотах бу мин дипломный кейсим болар. Ити ол аата эн дипломный үлэҕин бу маннык олоххо киллэрэн маҕаһыын сыалай оҥордоххут. Аха, онно хайыннара турабыт. Оннук аха. Бу дьон эһиги маҕаһыыҥҥытыттан тугу ылыан сөбүй? Туох баарый? Ассортименын туһунан кэпсиэх. Аха. Биһиги маҕаһыыммытыгар дьон эпик курдук дьон олоҕун чэпчэтэр, тупсарар араас тэрил атыыланар. Ол курдук робот-пылесостар, билиҥҥи робот-пылесостар өссө бэйэлэр тряпкаларын һууналлар, бөхтөрүн ыраастаналлар, муостаны аала-аала һууйар буолбуттар. Итинник пылесостар олус туһалаахтар. Киһи бири дьиэтин быыла бэлдэтэр аҕыйаабыкка дылы буолар ээ. Аха, ручной пылесостар, умный беговой дорожкалар, чемодан арааһыттан, кухняҕа аналлаах тэриллэр, умный чайниктар, помпалар, даже микроволновка, посудомойка, тие, кофемашиналар, термоподтар. Ассортимент олус элбэх, хас тыһыынчанан ассортимент. Для ухода волос, феннер, выпрямительдер, отпаривательдер, для гигиены полости рта, да, ирригатордар, электрическая щеткалар, онна хайа баҕарар телефон хөп түбэһэр зарядный устройстволар бааллар, массыына аксессуардар, инструменнар, он таһынан портативный аккумулятордар, беспроводной зарядкалар, араас барыта бар. Настольный лампалар, онно биһи товар барыта качественный болар. Сыаналара быһа холоон хайдаҕый? Сыаналара быһа холоон эттэххэ, хаамай куорат үрдүнэн хаамай үчүгэй сыаналардаахпыт диэтэхпитинэн мин хыыспаппын. Кырдьык оннук тойдахха барытын биһи мониториканаммыт, хаамай удамыр үчүгэй сыанан туруорабыт. Хантан заказтаан дыллахха биһитэн чэпчэки буолбат. Дьоннор киирэн бараннар кыраһыабай улахан маҕаһыын буоллаҕынан хайаан да сыаналаах диһанылар оннук буотах. Онтон когда приглянутся, да, витриналар наһыдьан көрдөхтөрүнэ кырдьык чэпчэки эбит. Цена, качество толору эппиэттиир. Маҕаһыын. Онтон инникитин кэҥиир сайдар былаан бар дуу? Бар. Биһиги Сунтаарга биир филиаллаахпыт. Ровно куорат кытта тэҥ сыаналаах тандем атыы-эргиэн киинигэр кистээскэ. Онно бу неделя бүтэһигэр 203 микрорайоҥҥа хаҥа торговый центр Качели диэн арыллыахтаах. Онно бэлэм уже помещениелаахпыт. Аҕыйах нюанс быһаарым аһыллыахтаах барыт бэлэм турар. Сөп. Атылаһааччыларга туох эмит чэпчэтии, акция диэн билигин маҕаһыыҥҥытыгар бар дуу? Аха, бонусный программалаахпыт. Наһаа үчүгэй. Хас биирдии покупкаттан бонус начисляйдыыбыт. Онно кэлэр атыылаһыыга, онон списывайдан чэпчэтиниэх хэп. ЮДС, ЮДС нөҥө буолар. Билигин биһиттэн тугу да ылбатахта буоллахтарынан, онно присоединяйся гыннахтарын, например, төрөөбүт күҥҥэ или атын значимай даталарга биһиэсэ сертификаттары, бонустары бэлэхтиибит. Онтон дьэ, сандал сааспыт чугаһаан эрэр, быра бу аан дойдутааҕы дьахталлар кэрэҥ ардар бырааһынньыктара чугаһаан эрэр, маныаха дьэ үгүс дьон чугас дьонноругар бэлэх ылаары тиэтэйэллэр. Маныаха эн бу бэлэх быһыытынан көрөөччүлэргэ тугу сүбэлиэҥ этэй? Хайаан даҕаны биһи маҕаһыыммытыгар Кирова 31 кэлин, кэллэххитинэн биир да киһи пустой илиилээх тахсыбат. Хайаан даҕаны ким баҕарар, тугу баҕарар буланнар маҕаһыына диэтэхпинэ ыспаппын. Подсветкалаах эдьиийдэргэ, балтыларга да подсветкалаах зеркалалар бааллар, ручной отпаривателлэр, кухняҕа сөптөөх тэриллэр, бу рюкзактар, онно манна сылдьаллар бүлүүр дьоҥҥо чемоданнар, ди онно хас биир киһиэхэ биир зарядный устройстволар наадалар, портативкалар, вон телефоҥҥа сыстан хааллар баар буолбуттар, телефоҥҥа араас аксессуар баар, хаамай элбэх выбордаах тиһаныыбын, чехоллар, онно защитный стеклолар атыыластахха босхотрорун биэрэбит. Ол курдук онно тугу да кыайан бэҕэ талбатаххыттан сертификаттар бааллар тыһыынча, 2, 3, 5, 10, хүрбэ тыһыынча номиналлаах. Аха, онтон ити билигин маҕаһыҥҥытыгар розыгрыш буола турар дии. Улары турар, ол туһунан кылгастык кэпсиэх. Аха, розыгрышпыт хас биир икки тыһыынчаҕа купон биэрэбит. Онна ол купоннан он раз пристар ойнотубут. Куруук бырааһынньыктарга хаҥа дьылга, хүрбүһүс февральга, бу ахсыс мартка, онна апрельга сэ маҕаһыыммыт төрөөбүт күнэ буолуохтаах. Оннанан ахсыс март кэнтэн өссө биир розыгрыш запускайдык. Ну, тетя сааскытын туолаҕат Аха. Дьэ күндү көрөөччүлэр бит онон мой кейс маҕаһыҥҥа тиийэҥҥит чугас дьоҥҥутугар араас эгэлгэ бэлэҕи ылыаххытын сөп. Биһиги кылгас тохтобулга барабыт, ол кэнниттэн студиябытыгар көрсүөхпүт. Үтүө сарсыарданан эфиргэ сонуннары көрөҕүт. Быраастар Саха сирин олохтоохторугар маҥнайгы көмөнү оҥорорго үөрэтиэхтэрэ. Ол курдук катастрофа медицинатын үлэһиттэрэ «Готовность» диэн ааттаах массыынанан айаҥҥа туруннулар. Кинилэр Чурапчыга, Ытык Күөлгэ, Хаандыгаҕа, Уус Нераҕа, Хонууга, Белай Гораҕа уонна Чокурдаахха сылдьан баҕалаахтары үөрэтиэхтэрэ. Маннык тэрээһини быйыл үһүс төгүлүн ыыталлар. Аан бастаан 2019 сыллаахха быраастар уопсайа сэттэ нэһилиэги кэрийэн балтараа тыһыынчаттан тахса киһини үөрэппиттэрэ. Бу сырыыга федеральнай суол кытыытыгар баар нэһилиэк дьонун-сэргэтин үөрэтэр баҕалаахтар. Тоҕо диэтэр, бу эҥэр чаастатык суол саахала тахсар. Бүгүн сарсыарда уонтан Степан Гоголев аатынан Дьокуускайдааҕы педагогическай колледжка үөрэх идэтигэр туһаламмыт үлэ дьаарбаҥката саҕаланыа. Манна 120-чэкэ тэрилтэ, ол иһигэр хүрбэ аҕыс улуустан, итиэннэ куораттан кэлэн, тыһыынчаттан тахса үлэ миэстэтин таһаарыахтара. Дьаарбаҥка күнүс биир чааска диэри ыытыллыа. Азия оҕолоро оонньуу иитинэн Кузбасстааҕы кыраайы үөрэтэр түмэлгэ Саха сирин баайын-дуолун көрдөрөр көһө сылдьар быыстапка турда. Киин экспонатынан күндү таастарынан көрдөрүллүбүт оонньуу эмблемата тапаастан, хром диопсидтан, цирконтан оҥоһуллубут панно буолла. Быыстапкаҕа улахан кээмэйдээх айылҕаттан көстүбүт анал ааттаах алмаастары көрдөрүүгэ таһаардылар. Ону сэргэ көмүстэн, үрүҥ көмүстэн, сэлии муоһуттан оҥоһуктар дьон интэриэһин тартылар. Сокровищница Якутии быыстапка арыллыытыгар Азия оҕолоро оонньуу бочуоттаах ыалдьыттара сырыттылар. Министр Олег Матыцин Саха сирин күндү таастарынан күлүмнүүр кэрэ оҥоһуктары сайыҥҥы-кыһыҥҥы оонньууттан тутулуга суох дьоҥҥо-сэргэҕэ көрдөрөр тоҕоостооҕун ыйда. Быыстапка Кузбасстааҕы түмэлгэ кулун тутар 12 күнүгэр диэри үлэлиэ. Кузбасс губернатора Сергей Евгеньевич Сибилев ыҥырыытынан Айсен Сергеевич биһи баһылык аҕа баһылыкпыт Ил Дархан Айсен Сергеевич Николаев өйөөн биһи бу көһө сылдьар быыстапканы Саха сирин күндү баайын Судаарыстыбаннай пуондатын иһинэн үлэлиир түмэл пуондатыттан аҕаламмыт бу туруордубут. Онтон тэрээһинэ үрдээх уустук үлэлээппит ыраатта. Уонна биһи мин биир өттөн мактаныахпын баҕарабын бу Кузбасстааҕы краеведческай музей үлэһиттэригэр. Кинилэр туох да үрдээҕин тэрийбиттэр. Бары вопростарын инньэ гынан биһи түргэн соҕустук туруордубут. Кэм-кэрдии үтүө өйдөбүлүн үйэ-саас тухары хаалларыы. Итинник санааны тумус туттан суруйааччы, суруналыыс Борис Павлов «Кэм не предать свое время» диэн саҥа кинигэтэ күн сирин көрдө. Манна суруйааччы кэпсээннэрэ, сэһэнэ уонна пьесата киирдэ. Бу айымньылар иккитинчи хүрбэкки сылга сахалыы тахсыбыттара. Ону биллэр тылбаасчыт Айталина Шапошникова, Алексей Амбросьев, Семен Феоктистов онна да атыттар нууччалыы тылынан саҥартылар. Автор бэйэтэ этэринэн тылбаасчыттар айымньы ис хоһооннорун сиһилии арыйдылар диэн билинэр. Ол курдук булчут Чуор Мандаров, ырыаһыт Гоша, эрчимнээх студеннар олоххо тус сырдык көрүүлээхтэрэ суруллар. Борис Павлов саҥа нууччалыы кинигэтэ 5000 ахсаанынан Россия суруйааччыларын интернациональнай холбоһугун иһинэн итиэннэ элбэх электроннай сайтка таҕыста. Аҕа оҕотун кытта күрэҕэ Горнай улууһугар сэттэ дьиэ кэргэни түмтэ. Хамаандалар ГТО-ну туттарыыга аҕалар орто саастаах уолларынаан, кыыс оҕолорунаан тэҥҥэ илин-кэлин түһүстүлэр. Оҕолор бастакы иккис түһүөххэ аҕаларын кытта кыахтарын холоннулар. Бу түһүмэхтэргэ аҕалар оҕо саастарын санаан олус көхтөөхтүк кытыннылар. Ол курдук саанан ытыыга, тардыныыга, ырааҕы ыстаныыга, челночнай сүүрүү курдук спорт көрүҥнэригэр илин-кэлин түһүстүлэр. ГТО нормативтарын туттараллар. Манна холобур бэйэтэ туспа соревновательнай характердаах, манна туспа бастакы, иккис, үһүс миэстэлэри таһаарабыт. Уонна бу бүгүҥҥү күрэхтиибитигэр сэттэ кэлэн кытта сылдьар диэн бэлиэтиибит. Ити силовой көрүҥ холобур гиирэ киирбэтэ холобур. Уонна ити холобур бэйэ ыйааһынынан туттуллар били толоруллар упражнениялар киирдилэр диэн бэлиэтиибит. Муус устар ыччат бэстибээлигэр эдэр дьон уопсайа 12 салааҕа арахсан кыттыахтара. Ол иһигэр киберспорт, киинэ, блогинг, журналистика уонна да атын хайысхалар баар буолуохтара. Ыччат тэрээһинигэр олимпийскай чемпион Никита Нагорнай, Россия биир канал ыытааччыта Денис Полунчуков, итиэннэ кэккэ биллэр дьон ыалдьыттыахтара. Фестиваль сүрүн тэрээһинэ кулун тутар хүрбэ түөрт хүрбэ биэс күннэригэр былааннанар. Былырыын фестиваль 18 тыһыынчаттан тахса ыччаты түмпүтэ. Манан сарсырдаң таһарны түмүктүүбүн этэҥҥэ буолун көрсүөххэ диэри. Бүгүн қаны күҥҥэ Афанасий Николаевич Осипов төрөөбүт күнүн бэлиэтиибит уонна быйыл республикабитигэр биһиги бу кини 95 сааһын туолуутугар араас элбэх тэрээһиннэри үлэлэри ыытабыт. Ол курдук бу ааспыт чааска биһиэхэ кини биир дойдулаахтара горнайдар кэлэн тэрээһин туһунан сиһилии кэпсээбиттэрэ. Онтон дьэ Афанасий Осипов галереятыгар бу күннэргэ Универсум программа чэрчитинэн араас элбэх тэрээһиннэр ыытылла тураллар. Бүгүн ол туһунан кэпсэтиэхпит. Маныаха биһиэхэ Афанасий Николаевич Осипов галереятын сэбиэдиссэйэ Наталья Алексеевна Христофорова ыалдьыттыыр. Үтүө хассарданан. Үтүө хассарданан. Наталья Алексеевна бастан туран Афанасий Николаевич галереята бүгүҥҥү күҥҥэ хайдах үлэлии-хамныы турарый, туох тэрээһиннэр баалларый ол туһунан. Үтүө күн буолуохтун Дьокуускай куорат олохтоохторугар, ыалдьыттарыгар. Биһи галереябыт Афанасий Николаевич аатынан галерея 2011 сылтан үлэлээн саҕалыы турар. Бу галерея буллаҕына Саха сирин уруһуйдуур түмэлин филиала буолар. Ол эбэтэр филиал Национального художественного музея. Биһи галереябытыгар холобура бастатан туран сүрүн задачабыт диэххэ да, бу Афанасий Николаевич айымньыларын көмүскээн харыстаан туран сохранность диэн буолар буолла дии. Аха. Харыстыыр сыаллаах. Харыстыыр, аха, сыаллаах бастатан туран. Онтон иккис сыала бу Афанасий Николаевич айымньыларын дьоҥҥо-сэргэҕэ көрдөрөн, арыйан, кэпсээн, оҕолоругу билсиһиннэрэн арааһынай экскурсиялары ыытабыт, театрализованнай представлениялары ыытабыт. Бу оҕолорго анаан, улахан дьоҥҥо анаан мастер-класстар буолаллар. Ол таһынан Дьокуускай куорат оскуолаларыгар таххан эмиэ билсиһиннэрэбит Афанасий Николаевич аймыыларын. Онно буллаҕына Те Афанасий Осипов төрөөбүтэ 95 сылыгар анаан бу республикабитигэр дьэ араас элбэх үлэ, тэрээһин ытыллара турар диэтибит. Маныаха эн бэйэн тугу бэлиэтээн чорботун этиэтэй? Бу олунньу 24 күнүттэн биһиэхэ Универсум Афанасия Осипова диэн публичный программа буола турар. Универсум диэн буллаҕына Вселенная Афанасия Осипова диэбит курдук тоҕо диэтэргин кини үлэлэрэ туох оҕустар дии куйаарга чугас соҕустар үрдүк баҕайылар диэбит курдук. Онон ааппытын марыҥтан Универсум диэн ааттаатыбыт. Ол Универсум программабыт иһигэр буллаана кэлэн көрүөххүтүн хэп туох инсталляция турда. Дорога к своим вершинам диэн. Афанасий, бу Афанасий Николаевич бэйэтин хаартыскаларыттан улахан инсталляция турда. Фотозона үлэли турар. Ол фотозонабыт буллаҕына ол фотозонаҕа мээнэ хаартыскаҕа түспэххэ кэлэн экспресс мастер-класс ааһаҕыт. По художественной пастели. Кэлэн час аҕыйах мүнүүтэ үчүгэй баай пейзажтары уруһуйдаан ааһаҕыт. Уонна буллаҕына оҕолорго анаан квест оонньуу буола турар экскурсиялар, уонна хас биирдии кэлбит киһиэхэ арт-медиация диэн барыллар. То есть маннык кыракый экскурсия билсиһиннэрии. Уопсайынан, аха, Афанасий Николаевич Аминварын. Галереяҕа тустун билиһиннэрэҕит. Галереябыт тустун билиһиннэрэбит. Уонна киноочерк көрдөрө турабыт. Күн аайы 2 чаастан биһи галереябыт средаттан өрөбүлгэ диэри, баскыһанньаҕа диэри, уонтан алтаҕа диэри үлэлиир. Кэлэн көрүөххүтүн хэп киинэни. Күн аайы 2 чаастан. Кириитэ босхо да? Кириитэ прескуранынан төлөбүрдээх. Верхана хоох. Сәп, онтон ити бу эһиги галереятын нигер Афанасий Николаевич Осиповканаан скибер тутуллуохтаах дии? Бу буллаҕына биһиги 2022 сыллаахха Губинскай округпутун кытары тэҥҥэ биһи музей аатыттан инициативная группа буоламмыт граҥҥа туох заявка биэрдэхпит дии граҥҥа кыттан бу туохпут диэххэ сүрүн сонуммут буолар. Бу Хабаров уулуссатын сүрбэһэт нөмердээх дьиэтин аттыгар Афанасий Николаевич аатынан сквер туруоҕа быйыл 2023 сыллаахха. Бэйэн өссө проектаах эбиккин дии. Дии ол туһунан кэпсиэн сырдатыан дуу? Аха. Зона объединения диэн музей үрдүнэн проект бар. Омуктуу эттэххинэ Connecting Zone диэн. Бу проект буллаҕына били араас эйгэлээх дьону холобура бэйэ-бэйэлэрин кытары билсибэт дьоннору дьоннор бары биир творческий процесска киирэллэр. То есть бары кыттыһаннар биир уопсай хартыынанар уйдаан таһаараллар. Онон буллаҕына 2020 сыллаахха ити хаамай пандемиябыт сылыгар бу проектпытынан сири-дойдуну кэрийэн кэлбитэ, то есть чисто барыта онлайн буолбута. Олох онлайн. Маннык задание ыытабын дьоҥҥо, араас-араас куоракка, араас-араас дойдуга олорор дьоннорго. Кэтэхтэн кытынна. Да, кэтэхтэн кыттар дьоҥҥо. Ону буллаҕына Афанасий Осипов айымньытын уруйдаабыппыт В ауре космоса диэн хартыынаны. Үчүгэй кэргэн кэлбитэ. Киһи бөһөтө араас-араас дойдуттан кыттыбыттара. Онно буллаҕына быйыл бу проектпытынан бу Афанасий Осипов 95 сылыгар анаан кыратык атын хоҕустук уратытык уһуллубут ол проегы. Уратытык диэн буллаҕына бу Афанасий Николаевич уруһуйдаабыт дьонун портреттарынан челленджпыт оннук барда холобура. Уруһуйдаабыт мэтириэттерин? Уруһуйдаабыт мэтириэттерин, онно билигин ол дьоннор хайдахтарын диэбит курдук. Хайдах ол ата? Ол ата була билигин били холобура 2000 сыллаахха игин уруһуйдаабыт киһитин билигин маннык хартыынаттан кини буолан хаалар диэбит курдук. Ол оннук уруһуйдаан челлендж биллэрдигит? Оннук уруһуйдаан акция биллэрдибит. Бу Афанасий Николаевич табаарыстарын, бу саха сирин биллиилээх дьонун уруһуйдаан түһэрэн хаалбыт портреттарынан, мөссүөннэринэн оннук акция оҥордубут. Киирэн бартын сиһилии музей сайтыгар, YouTube каналыгар көрүөххүтүн сөп. Аха, сайкытын этиэн дуо? Ханнык сайтка киирэн көрүөхтөрүн сөп? Саха музейум. Аха, итинник сайтка киирэннэр көрдөхтөрүнэ олох толору барда тэрээһиҥҥит хаһан, ханна буолара, туох буолара сиһилии сурулла сылдьар. Сиһилии сурулла сылдьар, аха. Уонна бүгүн бу Афанасий Николаевич төрөөбүт күнүгэр, юбилейдээх, өрөгөйдөөх юбилейдээх күнүгэр анаан «Слово о художнике» диэн киинэ тахсар, видеоролик киинэ диэххэ сөп. Бу манна кытыннылар буллаҕына государственный деятеллэр, Афанасий Николаевич табаарыстара, коллегалара, худуоһунньуктар, Россия Академиятын духовнаһын, Россия Академиятын членнэрэ, уонна буллаҕына алтыспыт, бииргэ сылдьыспыт дьонноро Афанасий Николаевич туһунан тыл эттилэр. Наталья Алексеевна, ыалдьытаабыккар махтал, күн ситиһиилээх буолун, тэрээһиннэргэ үрдүк таһымҥа астын диэн баҕара хаалабыт. Онтон күндү көрөөччүлэрбит билигин кылгас тохтобул кэнниттэн көрсүөхпүт, биһигини кытта бииргэ буолун. Өссө төгүл үтүө күн буолуохтун күндү көрөөччүлэрбитигэр бу күнү бары даҕаны үөрэн-көтөн олус үчүгэйдик сэргэхтик саҕалыаххайын билигин үгүс көрөөччүлэрбит сарсыардааҥы аһылыктарын аһыы олорор буолуохтаахтар эһиэхэ иҥэмтиэлээх уонна тото хана аһыыргытыгар баҕарабыт. Онтон дьэ билигин биһиги бу этиибэр сиэттэрэн олус үчүгэй материал көрүөхпүт. Ол курдук бу бэйэ килиэбэ оһохтон буһан таҕыстаҕына кырдьык даҕаны дьиэ иһэ сырдыы уонна сылыйа түһэр. Оннуттан биллэн турар минньигэс сыт тэлэйэ түһэр. Маныаха килиэп астыырга үөрэнэн, онтон бэттэх сыл устарга өрүү бэйэ килиэбин остуолга уурар Дария Колосова Таатта улууһун ийэлэригэр бэйэтин сүбэтин, аматын эттэ уонна килиэп астыырга үөрэттэ. Сиһилии кэлэр материалга көрүөххэйиҥ. Көрүн эрэ. Бу маннык буолар. Үллэр, пузырек бөҕөтө буолар. Алгыс балаҕан Дария килиэбин дырыгыл сытынан тобус толору. Таатта оҕото дойдутугар аһытыылаах килиэп кистэлэҥин кэпсии, тапталынан оҥоһуллубут бэйэ килиэбин амсата анаан-минээн кэлбит. Дария Колосова сыл устата килиэп астыыр эмин-нэмин билэн, илиитэ бара үөрэнэн, билигин бэл бисквиккэ, блиныга тиийэ бурдук аһын барытын аһытыылаах эрэ ньыманан астыыр. Колосовтар бэйэ килиэбин амсайыахтарыттан маҕаһыын бурдук аһын умнубуттар. Таһынаа маҕаһыын диэни мин умнубутум эмиэ ровно биир сыл буолла. Уонна быллаана бу биһи уопсайынан оптовайга сылдьабыт, продуктабытын атлаһабыт, уонна биэһэн киилэлээх бурдукпун атластым даҕаны, миэнэ аһытыым куруук баар. Очоҕуна миэхэ килиэбим баар, туох баар сладкай выпечкам барыта баар. Туу даҕаны таһынаа маҕаһыынтан ыйын ылбаппын. Ол эбэтэр киһи семейнай бюджетигэр оҕустарбат буолар эбит, экономнай буолар эбит. Уонна аата уонна килиэппит быллаана били туһалаах эрэ диэн буолбакка, минньигэс, иҥэмтиэлээх, ийэ бэйэтэ дьиэ хаһаайката астаабыта быдан ордук буолар быллаа дии. Сүбэ ама алгын баҕалаах Таатта далбар хотуттара Дария туһунан социальнай ситимҥэ истэн билэллэр, кэтээн көрөллөр эбит. Бэйэлэрэ килиэби астыы үөрэниэн баҕалаах буолан, сорохторо өссө холоно сылдьыбыт үөрүйэхтээхтэринэн Дария тэрийбит көрсүһүүтүгэр үөрүүнэн кэлбиттэр. Бэйэ килиэбин кытта үүттээх, чэйдээх сандалы тула олорон, уруккуттан билсэр дьон курдук үөрэ-көтө кэпсэтэн, сүбэ-ама үллэстэн, санаалыын астыннылар. Закваскаччан уопсайынан бэриски, то барыта астынар булааги. Оннуһун күннээҕи били күнээ килиэп да буолбакка холобур атын аһаҥҥа астахха сөбүттэн биллибит, онно үөрэннибит. Эти заместырбын иһин, буккуйарбын иһин хайаабыт эйиппит. Оттон кэлэммин өссө көрдүм, элбэҕи биллим. Хайдах астынарын тугун биллим, килиэп форматын да ыллым. Оннаттан бэйэм дьиэ кэргэммэр, бэйэм оҕолорбор туһалаах минньигэс килиэбинэн күндүлүөмүнэн эрэнэбин. Сыттыын уратытын, амтанныын минньигэһин ааһан, олус тотоойу уонна иҥэмтиэлээх килиэп кистэлэҥин билбит ийэлэр аны мантан инньэ дьиэлээхтэрин бэйэ килиэбинэн үөрэ күндүлүөхтэрэ. Жанна Бурмистрова, Саҥа күн, Таатта. Килиэбэ суох сатаммаппыт, бу килиэп биһиги күннээҕи олохпут оттон саамай суолталаах аһылыга буолар. Онон сыана ыараан турар кэмигэр дьиэҕитигэр бэйэҕит хилиэпкитин оҥостон, ону тото-хана сииргитигэр баҕара хаалабыт. Онтон дьэ билигин иэйии тыынынан тимири ириэрэн маһы ыллатан диэн быыстапка бу өрөспүүбүлүкэбитигэр турда. Маныаха маастардар Андрей Лукич Малышев уонна Алексей Алексеевич Апросимов үлэлэрэ турдулар. Манна бу быыстапка аһыллыытыгар биһиги биир идэлээхпит Николай Федоров сырытта сиһилии кэлэр материалга көрүөххэйиҥ. Иэйии тыынынан тимири ириэрэн маһы ыллатан диэн быыстапкаҕа муостан кыһыллыбыт, тимиртэн охсуллубут, хатыҥ мастан чочуллубут оҥоһуулара дьон-сэргэ көрүүтүгэр сүрэхтэннилэр. Уус-уран оҥоһуктарын маастара Андрей Лукич Малышев этэринэн, быыччык үлэҕэ саха маастарыгар удьуордара уһуктан күүс-көмө буолаллар. Ол иһин да буолуо. Кини ымпыгар-чымпыгар тиийэ оҥоһуллубут чороонноро иһиттэрэ киһини сөхтөрөллөр. Творческай выставка бэйэм киэнэ диэн. Онно бу мас оҥоһуктан хатыҥтан чорооннор, кытыйалар, кытактар киирдилэр. Уонна буоллаҕына, бу маннык дьарыктаммытым ыраатта. 1992 сыллаахтан дьарыктаммытым. Онтон бу кэлин сылларга бу илиинэн хаһыынан дьарыктанааччыбын бу. Бу барыта ийэ таһа барыта илии үлэтэ. Хатастааҕы Тускул култуура киинин иһинэн үлэлиир уус-уран оҥоһуктарын дьиэтэ 2019 сыллаахха аһыллыбыта. Онтон ыла уран тарбахтаах биир дойдулаахтарыгар саҥа саҕалааччыларга аат-суол ылалларыгар, биллэр-көстөр маастардарыгар быыстапка тэрийэргэ, дьоҥҥо-сэргэҕэ үлэлэрин сүрэхтииллэригэр төһүү күүс буолар. Бу выставка Андрей Малышев кытта сылдьар. Кини буоллаҕына чорооннорун оҥорор. Онтон иккис киһибит буоллаҕына Алексей Апросимов, кини була кузнец, быһахтары оҥорор. Ити холобура биһиги эмиэ итини коллаборация диэбит курдук да бу аҕа саастаах киһи уонна эдэр киһи буоллахтара дии холобура кинилэр холобура Алексей даҕаны олох эдэр киһи бэйэтэ улахан аат-суол иҥин ыла илик киһи буолар. Онто Андрей Лукич Малышев буолла буолла Саха Республикатын уран оҥоһуктарга маастара буолар хэп. Кини урутуркаттан эдэр эрдэҕиттэн инник дьарыгырар. Уонна бу именно мас уонна булаана бу тимир уһаары атын-атын көрүҥнэр буллаҕа дии. Ону бу кинилэр именно илииннэн бэйэлэрэ чочуйан, хочуйан да бу биһиги сахалар бэйэбит традиционнай биһиэхэ кэлбит ньымаларбытын сүтэрбэккэ кинилэр илдьэ дьон оҥорорбут оҥоһуктарын дьоҥҥо сэргэҕэ көрдөрөөрү уонна онтон инники кэлэр көлүөнэбит үөрэх ылан халгыы үөрэнэ оҥостон иһэллэригэр диэн Быыстапкаҕа Алексей Апросимов Петр Петрович Романов аатынан ойуулуур-дьүһүннүүр училищеҕа үөрэнэ сылдьан оҥорбут муос үлэлэрин көрдөрдө. Ону таһынан сэттэ ый устата оҥорбут Тойон кыыл оҥоһуга дьон сэҥээриитин биһирэбилин ылла. Тимири охсон, быһан охсон уонна чеканка бар. Көрүҥнэрин аахтаха чеканка, художественная ковка уонна сварка. Мин санаабар хас биирдии үлэ бэйэтэ этэр-этиилээх, кэпсээннээх буолуохтаах уонна киһини толкуйдатыахтаах диэммин туох эрэ өйгө-санааҕа тиэрдэр аһыылаах соруктаах оҥоһуллар. Бу буллаҕына туох диэн ба мэлдьи өрө дабайа сылдьыаххайын диэн тойон кыл курдук тулуурдаах, дьулуурдаах, инники эрэллээх буолуохха диэн. Дьэ кырдьык хас биирдии айар дьоҕурдаах киһи үлэтин нөҥүө бэйэтин ис санаатын тиэрдэр. Хас биирдии маастар ураты буочардаах буолар. Бу быыстапкаҕа аҕа саастаах маастар уонна эдэр эрчимнээх уус үлэлэрин көрдүбүт. Николай Федоров, Андрей Лазарев, Николай Дмитриев «Саҥа күн». Биһиги биэриибитигэр күннэтэ республикабыт улууһун дьонун-сэргэтин, үлэтин-хамнаһын сырдатабыт, кэпсиибит. Маныаха бүгүн Орто Халыма улууһун Ойуһардаах нэһилиэгин сайдыытын, олоҕун-дьаһаҕын туһунан билиэхпит уонна кэпсэтиэхпит. Бу туһунан биһиэхэ кэпсии, пси ыалдьыттыы кэллэ Орто Халыма улууһун Ойуһардаах нэһилиэгин бэтэрээннэрин сэбиэтин бэрэссэдээтэлэ Галина Егоровна Шкулева. Үтүө сарсыарданан Галина Егоровна. Аха. Оттон Галина Егоровна биһиги ханаалбыт үлэһиттэрэ бу республикабыт улуустарынан балай эмэ кэрийэр, сыыйар, сылдьар эрээри, хоту улуустарыгар тиийэрбит балачча ахсааннаах. Маныаха бу эйигин кытта Орто Халыма улууһун бэтэрээннэрин сэбиэтин кытта кэпсэтэр чиэс бочуот миэхэ тигистэ. Онон дьэ бастан туран Ойуһардаах нэһилиэгин туһунан баһаалыста көрөөччүлэргэ сырдатыан дуо? Ойуһардаах бөһүөлэгэ Орто Халыма арктическай зонаҕа турар олохсуйан олорор оройуон тоҕус нэһилиэгиттэн биир бөдөҥнөрө буолар. Нэһилиэнньэтин ахсаана 519, онтон аҕа саастаахтара 139-тар. Уонна түөрт үлэ ветерана, биир сэрии тыылын ветерана, уонна сэрии сылын оҕолоро 15-тэр. Онтон биһи нэһилиэкпит Ойуһардаах диэн ааттаммыта. Ити урукку үһүйээннэр кэпсээннэриттэн улаатан эрэр тайах ити улахан сиэн күөлэ диэн урут аатыран улахан күөлэбит ону туораан ааспытын көрөн ол ойуһардаах диэн ойуһар баар сирэ ойуһардаах диэн ойуһардаах ойуһардаах диэн ол иһин биһи диэрбэбит эмиэ тайах ойуулаах нэһиликпит диэрбэтэ ойуһардаах диэн ааттаах биһи тыа хаһаайыстыбатынан дьарыктанан сылгы ынах сүөһү ииттэн олоробут нэһилиэк буолабыт Онно туох фермерское хозяйство үс, оттон кэтэх хаһаайыстыба түөрт Ол барыта сылга 357 нэһилиэк үрдүнэн уонна 118 ынах сүөһүлээхпит. Онтон Галина Егоровна, эн бу бэтэрээннэр сэбиэттэрин председателинэн сэттэ сыл номнуо үлэлээн олордун. Маныаха бэтэрээннэр бу нэһилиэк сайдыытыгар туох үлэни хамнаһы ыыттылар? Ити били этэн аһарбытын дии, кэпсэтиибит иннинэ үүнээйи бырайыагын бу нэһилиэккэ олус үчүгэйдик тэрийбиккит ол үлэҕит туһунан. Ветераннар сэбиэттэрэ диэн тоҕуһун сыллаахтан тэриллэн үлэлээбит эбит. Ол саҕана бастакы ветеран сэбиэтин председателя Конечников Иван Алексеевич диэн Кини көҕүлээһинэн уонна оччотооҕу сэбиэт сэбиэт председателэ Лавтев Егор Семенович диэн эмиэ Россияҕа социалистическай куоталаһыы кыайыылааҕар туохха Союзка саҕана. Иннэ гынан Кыһыл Знамя уонна АТС урут билиги телефон курдук буолбатах буоллаҕына точканан кэпсэтэр, холбонон кэпсэтэр АТС диэн станция бириисти ылбыттар эбит. Ол оннук тэтимнээх үлэлээх нэһилиэк уруккуттан аатырар сураҕаран ол кинилэр туохтара кинилэр саҕаттан ол ветераннар олордон үүнээй олордон бөһүөлэк устунан 300 метр буолуо тииттэр олордон хаалларбыттара билигин үүнэн силигилээн бөһүөлэк саамай кыраһыабай миэстэтэ үөс уулуссабыт Ленин аатынан уулусса диэн ааттанар. Ол уулуссабытын киэргэтэн, киириттэн, бөһүөлэккэ киириттэн кыраһыабай улууска мин санаабар итинник улахан олордуу тыа. Биһи хоту улууска үүнээйи туох болар буоллаҕа дьиэ дьиҥ бэйэтэ намыһаах уонна сэдээх буолар оттон биһигити олордуллубут үүнээйибит тииттэрбит бөһүөлэкпитин киэргэтэ, ол урукку ветераннарбытын саната, үүнэ силигилии тураллар. Онтон ити хетте онус сылларга Дмитрий Волков хаартыскаларын, устууларын хомуйан быыстапка оҥорбутун бу туһунан сиһилии кэпсии түсэрэ. Бу ааспыт сылга биһиги выставка тэрийбиппит хаартыска түгэни үйэтитэн диэн ойуһардаах бодуркутун сэгэтэн көрөр гына. Онно буллаҕына мин сөхпүтүм диэн бу Дмитрий Волков диэн урут биһиги дизельный станциябытыгар соҕотох үлэһит дизелист буолан олорбут киһи. Кини буоллаҕына бу бэйэтин дьарыга оччотооҕу кэмҥэ Союзка били маннык проектор баар дии, устар камера, то есть. Ол камеранан устан ол бөһүөлэк 50 сыллааҕы түгэннэрин, бөһүөлэги уонна туох ол саҕанааҕы даже танцылары, дискотекалары, үҥкүүлэри, битиилэри түһэрэн хаалларбыт, субботниктар түһэрэн хаалларбытын быйыл биһиэхэ музейбытыгар саҥа үлэһиппит Винокурова Евдокия Николаевна диэн начальный класс учуутала наһаа бэйэтэ туох айымньылаахтык үлэлиир учуутал үлэлээн үлэҕэ киирбитэ. Ол кини бу кини үлэлэрин саҥардан компьютерга киллэрэн көрөн улахан өксөхтөр нэһилиэнньэни уонна бараас улууһунан тарҕанан олорор ол кэминээҕи оҕолор билигин ыал ийэлэр аҕалара көрөн долгуйан дьоннорун көрөн долгуйан сөҕөн элбэх туох биэрэн үтүлэ холобура биир киһи үлэтэ түмүгэ да итинник суолталаах буолар эбит. Холобура нэһилиэгин үйэтитэн хааллардаҕа тичэтте буону сыллардааҕыта диэн был онно олох киһи сөҕөр. Биирдэ киһи элбэх үлэни оҥорор эбит. Онто республикабит сайдарын туһугар бу ойуһардаах нэһилиэгиттэн үгүс элбэх дьон барын билэбит. Маныаха эн бэйэн бу киэн тутта кимнээҕи ааттыан этэй? Биһиги нэһилиэкпит былыр-былыргыттан ырыаһыттарынан аатырар сураҕар эбит. Кэпсээбит сиэн күлүм диэн улахан күөллээх буоллахпытын ол күөлүн уутун испит киһи ырыаһыт буолар диэн номоххо киирбит эбит. Ол курдук биһиэхэ ырыаһыт Бандеровтар, удьуор Бандеровтар бааллар. Ону тэҥинэн биһиэхэ ити тоҕуһуону сыллардаахха Федор Раудбек кэлэн ити биһиги олохтоох поэппытын кытта Лавтев Егор Семеновиһы кытта билиги тылынан эттэхэ тандем дииллэр да таманнык бэйэлэрэ үлэлэринэн айар үлэлэринэн туохтарынан сөп түбэһэн айбыдыала кубалар диэн билэн республикаҕа биллэр ырыа бар оттон ырыалары наһаа элбэх сеттонча уонча булара буолуо ити быйыл кинигэ хатыҥнаахтар кинигэ оҥорон таһаардылар Федор Раббекка юбилейынан сибээстэн онон биһиги туохпутугар ол ырыаһыттар элбэхтэр ырыа куттаах уонна инникитин да иһин айаллара буола дьаһан. Түгэнин туһанан биир дойдулаахтаргар эҕэрдэ ыытыаххын сөп. Мин Сиэн Күөлүм нэһилиэгин олохтоохторун, ветераннары итиитик истиҥник эҕэрдэлиибин. Уонна биир өссө биир бу сотору улууспутугар ветераннар спартакиадалара буолаары турар. Бу 18 төгүлүн ыытыллар. Оны нэһилиэктэр бу тоҕус нэһилиэк барыта мустаммыт. Галина Егоровна, бүгүн кэлэн ылдьытаабыкар махтал. Күндү көрөөччүлэр бэйт манан биэриэбитин түмүктүүбүт, күҥҥүт көчүүстээх, хараҕа тыллыктаах, туруккут, чэгиэн буоллун. Көрсүөххэ диэри.